Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze
looking for a total service caliber baru sabo pasir total level 2 side first 5 8 total level second 5 8 total matonya Brian Limal watalo papalat let's go Fa'afofonga i le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Toi o falofa mfatalo fatu le tato porkalame le nei fuvanga la fiafia me se fo le tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Ya, ma le tato porkalame whaanga solo le nei fo ia fiafia lo nasu wharaili. Via le lofa maranga leo le tua, te ina mailo tau soi fua manuia le ngata fo ilo se matowola. Ya, wala fo le toi wha awawino le tautua me se lava. Ya pa anga masani o le tato le tionei ya pe o na yele tato por klame fai ungo le neva yaso fa taile tu i lola mala malosi ya le ngata fo i leo ma fa faunga le lei ya sa fa pena ona fa tasi mai tato mai lava le sunga fua se ye pa ia mai le fai ungo le neva yaso i fe amunga luenga pe na ngapa ti ai tato ya le ngata fo i lai fa nau ya a tato ma tutua i ngā luenga ya o le fa nau fo i awa onga ia whaftai e le lofa mlanga leo le tua ilana puipuinga ia ua taunu e malamanuia fe au mga ruenga meisa o ongar whanau i le nei fo iwa yaso ia whamalofo i le toa teno le tātua tino usala usu fe au mga ruenga peo na masani ai ia le whala ua tūtauna le telo fe au mga ruenga ia evi i le lofa mlanga leo le tua vanga na i mātou lea ngā lului le po a ia po mātou le ua anga mai foi a matalia fe amunga luenga pe on masani ai ia po le sifi po ia fa penaona ye pele anga leo le tua maua le malosi maua ma fa faunga le lei fa tanu ina fe amunga luenga pe on ye tatou fa tano fatu mo ila to fa penaona fe ngai mga luenga ma no le nga lue ma no fa ma lo si ma lo fo le tawatai e fe amunga luenga pe on ye tatou I tatou fo yo lo fa penaona fa fonga mai lunga la wala ia fa le mulo sa manatu na wa pisi so se vaenga ia maso se awala lo fa penaona e wia ile nei fo ia fiafia wala foi ia ngaluenga peo ne fianga yai ia le ngata foi lo niso ila to pisi atu o ioe la fua la vala awala se longa wa amadia le loto ia fatu anga ifo le fale ia malo ngalu lue fa matafia tu le tautua le tofaza fonga mua se umanu Francis Johnny ia me se foi le uso ia Isaac Baunga ia male la tautua ia pe ona iai ia le fai ungo le neva yaso ia matulanga pe ona iai ia le latu tua manatula ia o le fai unga fo le nao le lava valua ia pe ona iai ia ngaruenga male la sifi pe ona masani ia o le vai yaso fo pe ona le toi pose lilo le tatu tinu ia na wo iai dai swinga la iti le na ia o le tatu ngaruenga nei a matalia la ile aso ngafu o le vai yaso asau ia ai tu maulava le tautua mo le tātua tinu una nai teimi lava foi wa suia ia ai tu maulava ia be masani lava foi pe ona ia tātou ia me se le tautua ino le tātua tinu ia pe ona masani ai ia o nei fiafi fatalo fatu nei tamama nei tina matutua mano le soifua manuia mano fo ile langi matafi manato nei awina lawina le masina ilo to soifua manuia le ngata fo ilo leola ia awala fo ile tausia o ainga ia meso nei fanau fatalo fatu i au na fa fenga le tua ia fa le malu so se tafo nei kelope mai se so se atunu ia wala fo ile tua malona finngalo malo le tawatai malo le onsai ila ato fo i valawina pe ona yai fatalo fatu I patele ma patele te mai samonike malo le sifo moria ila ato fo I matafayoi ia o le fiangai ma le faiva o te talo alo faiva ana tama whanau fi au ngaruenga me se fo ia fionga e kopo malantu fisoswani fatalo fatu fo ia I o lantu fatua malo le tutua ile tua malanda ngaruenga fapito o le fatalo fa nei fe tala ia me se ia o nei misionaro le tatu tunu moa so se tangata lava fo o fa pena no fo ina le o la tutua ia awale tua malona finngalo fatalo fatu mo o to maua pea le loto tele ia ma ia ile nganga o le tua pui o tou au to ia inisio atu nu o le nei lalolangi ia mo le tua ia malana ngaruenga fatalo fatu mo o tou leava ma le fa'aloalo I le nei fo ia fiafi Papitol fatalo fane tatu paanga pe mafuta mai le fiafi lungo le tatu YouTube channel le fatasi mai Amelia famana so fo manuia Amelia ma lolo sa I fi amunga wengo le neva yaso sina leo le mafuta mai talo fasina fatel fatasi mai le fiafi kisa so le fai ia le ngata fo le fatalo fatu ya miu amosa le mafuta mai so fo manuia miu alo fatu mo e so ainga manuia fo fai ungo le neva yaso Amelia Mikaele ma lolo so fo manuia ia le lava fo wa anga le tua mo sina leo fa pena na toto ina le tatu tinu ile nei fo ia fiafi
Fatalo fatu ia vitale falaniko ala iva ale mafuta mai melepone au setalia so I fu manuia vitale manuia la sao tamamo o masio ainga fatalo fatu ia Franka tu sitala le mafuta mai Rangiuru ante puke mano se fu Frank alo fatu mo o manuia ia la sao tama ile nei fo ia vayaso ia mai la tu malava foi pe ona ile tanto por clame male tua o le tanto por clame Melia Mikaele o swing o le tanto le tol verso fo ia o le afa pena ona saule tanto breakfast show ile ono le taiao anga ile iva ile taiao ia so mai le male meet shift ia pe ona yeti tia le iva anga ile fulmalilua ia le tofa fonga mua se manu Francis Jones fulmalilua anga ile fa ia ona fa tasi mai ile swing ala le na le wei tatou ia le fiongi ya savea lulua ia li ang Hamilton lavea fa tasi mal sunga ia Isaac Paunga ile fa nga ile fitu ia ona fatini e fodo le tatu tutua nga ile fitu ia nga ile iva ia po se temi ona fiafi ia ona swinga la namo tatu suia le temi ia au tanto po klamelo fo ia mal tatu tutua mal tatu au finga benga pe ona ia ile temi masano le tatu le tion ona swinga la iti la na pe ona ia tatu amate le songa fua ia mo le fonga mai le tatu tino u le tula mal tatu temi le wati le nei fo ia fiafi si yo tilo atu ile tula lus marfa minute lus mono minute ia ona tano le tula fitu ia o te fa salawino tanto tala mai sa mo pe no masaniai ia pe tale tula fitu ia fa ngasolo fole mal tanto por clame ia pe ona ia masanele te radio Samos Fulima Iva Tolu Amo na ia tanto musika pe ma ene tanto fa linga fa pi sinisilning radio Samoa Taslima Iva Tolu Amo Ole Ardas Travel, o lau company e saunia umau tāpilanga mo so se malanga. Ole au nanga te tongi ei pasese faletali malo va ameli cruise mo Samoa male Pasifika. Matau ti o le tau ngofi o pasese o lo o iai le taiminei. A e le tali toru susu mai i le tuatusi tasi valulima Great South Road I Manurua. Pe vili mai le telefoni tolu iwa lua o fa o. Tolu iwa lua o fa o. E mauti doa nisi wha mrianga wha pitoa, pe a e wha iloa o le Radio Samoa na mawai le nei wha salalaunga, le Ardas Travel, le tali mo au ta penanga mo laumalanga. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa ban e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A man tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe a manaumia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. citycars.nz E silia mala se lau fala oloa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu I telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power whaapea le pili o le vai iso o se taimi. Anga iloa e le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamatalaga walau mai le olua tasi o valu Tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Leo tula mali tanto temile wanti luas fulmar fitu tolu minuto na talo li tula fitu ia ile nei foi fiafi mali tanto por clame ia musika su fifiloi mo le banda vangaluenga ia le ngata foi le susani mo ele net tau ma fa pole ase me ano fo mo le sotama au le ase langul no ofu le afa pina na fatau aso sao tama mo na tapinanga le ise vivesi le ise me la vivesi e fu tato fai le mu yo fika umau fufuanga I lau ato afa mai lau ato e le lava ia fa manolo sina leo le ngata fole fui me ola manor se fumaruia ile ne fu vangala fiafi
Na i whawhiwhianga su whiwhloina mo tātou le nei whawanga la whiawhi ma le sunga ia waino. Ia, pe ona ia le tātou tautua, ia pa musika su whiwhloi ala Radio Samoa sfuli mai vatolu amo ile nei fo ia whiawhi lona aso wharaile. Ia, ma le tawalunga o whiamunga luenga a le tātou watanu. Leo wau te tino atu le nei fo i vanga la whiawhi watu se fulman varu minute le tutona tālo leo le itun la fitu. Awane ngalu tāle tun la fitu al tue whaasaluina o tātou tala mai Samoa. Patalo fatu to telo ne tatu pa angale mafuta mele ni fiafi manor si fu monia mano leva eoi ona fiafi ia na so freilo fai fai le mu amu foi sine taimi fai sina sungu foi le a o sungu fa kele singa so sisia o singa pa ku le moa singa fa ku le moa singa vai o le moa singa o le moa singa langa o le moa wala wo mo foi le so freilo ia la to Sa o
I get down on the dance floor. Watch this. Leo tula male tato taimi le wanti toiva minute le tutona talo le tula fitu. Patalo fatu ya Alfa Dominico le mafuta malile ya fia lo fatu Alfa Dominico Luisa Fuimono Ayu. Patalo fatu ya David Pusova Fatel Fatasimai le ngata fole patalo fatu ya Meki Liu Jan alo fatu ya Meki Fatel Fatasimai ile nei fuvango le fiafi. Patalo fatu le tato por kalame ya kisa so le fai
ya le ngata fo ile star ko no lo fatu pa te le fanta semester pa te lo fatu fo ia Felila Malia Paula le mau mali tanto por klame le ia fiafi tina nga wang ma no nga du e fa mga wengo le nei fo iva yaso ya le bo ye tanto le aso forele ya failo masinga koma fo ile a Talo vatu fo ia Janeta Asiata le mafuta mai California America ya male tanto por klame Felila Malia Paula asofanau ya shonate ya Elisa Lima Etwale tau fawa atoa ilo na lima tausanga whaaftai li tamau le langi ilana puipuinga malana wha malolonga ya te happy birthday sweetie yeah, that's from Felila Malia Paula le ato rantu li ta whamurianga nai le afot fitu yeah, pe ona yeli tami masaini o tātou whamurianga o le aso whanau mo le aso soifua ilunga le tātou YouTube channel mafuta mai e Charlotte Collins malaro soifu manuia Charlotte atalo fatu fo ia whaaftai amosa mai melepone au setalia ilunga le tātou YouTube channel ya male tātou tautua ile nei fo ia fiafi sao pista whaatalo fatu sao pista whaaftai leva mai ya whaaftai whaatasi mari tātou porklame ya male tautua Radio Samoa se furulima iwa tolu amo male tātou musika peo na iai le nei fo ia fiafi Oni ngare ato e tane tu la fitu o te fasaluina wa tātou tala mai Samoa peo na masani ai ya male tawalungo tātou tala mai Samoa le neva yaso Tua wai chichi na ia lo e se mai le ali ona
hours of promotion. Nai whawhiwhianga le nai le nei fwoi vanga le fiafi ia mai le sunga i Petiki. Ia matatou whawhiwhianga ma le tautua le Radio Samoa sfuli mai vitolu amo i le nei fwoi vanga le fiafi ma le tātou porklame. Nei minute ona whaafonga mai lo le tātou tenu. Ia tātou tala mai Samoa ilo na toi whaasalawina. Ia pe ona masani le tautua le tau whautanga vai tipi o tanga vai ia ma le tātou tala mai Samoa i le nei fwoi aso wharaile ia atoa i fwoi ma le nei vai aso. Ono vatu mo la tau malawa pen whaatasi ma le tātou tautua ia ma le tātou porklame le nei a fiafi. Whaatalo whatu vale lia muri pola yoane ma lo whaaftele whaatasi mai saini tula epa whaatalo whatu ia whaaftele whaatasi mai tina ngawang le ngata foi lea whaatalo whatu i le totelo nei tātou paanga i le nei foi a fiafi. Ngata la ona o lea lofa Fofonga fiafia faola totonga Lola lele e peye pupula Tau oto maya ilo umoenga Sauna maya lo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o ilo uanganga Falling up a oceata Fananau iai o unei mata Fai oe masoa ma upaanga Momo o iai o teine matama Sauna maya lo leo malu Fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o ilo uanganga Nayo uinga o te tiwai Peise angelo ila uva ai Se mama i lo lima se fa amau Le lo fa mo oi e fa avadau Sauna maya lo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o ilo uanganga Sauna maya lo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o ilo uanganga Wala o ilo uanganga Wala o ilo uanganga Nalo fa Samoa wa ule ne yo kasputi alu awal suia ngila wa le kio aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya so taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whaatalofa le tau alunga le ngāru wenga le nei vā yaso. Usi mai alau whaafafonga tala tau longo mai lo tātou utino. I le tolu sela uafe po le siria tu fo yo vai ngā tupe ne whaatupe ai por kalame. Whaapeta penanga le vā yaso le te wila i tau sanga utonai. O le tausanga nei, wana o le fitu sifuru afe tā la ua whaanganga mo le te wila. O por kalame fo i sa masani ai, wa iaini swinga, e pena le aini te uvanga sa masani ai tā longa whaalenga no. Whapea te uvanga o siva, ma pese whaalenga no. O le awa iai au siva u whiriwhiria e whaafia,
Ai maua lātou mea lofa. O pespesenga whare lotu i le sā o lumana i le vai aso por kalame esese. Ua le whaatino ina, manisi o tāpenanga masani e mafua, ona ua uti le whaasoa le pūlenga o tangata tā whao. O le whailo a inga le talo ina atu stala masui o le pūlenga o tangata tā whao mai whafo. Na whailo a ile suinga i le teo wila le tau sanga nei, e mafua ona o loo wha mafa tāpenanga uma, i le talinga malo le fonua malo le tau pūlenga ia o ki topa. Te le ale se senga ai whaftai le fisosoani ma le lango mai a tātou company ma paanga o mawhai ei ona whaatino ia le tātou te wila nei tau sanga pe en tau sila atu ia na o le asma fua le ngā whaatia el tātou pūlenga ona whaatino ia le whaafifianga o isi uma aso ia aso lua ia o loo fesosoani ma losi mai el tātou company le a telefoni o le Vodafone. Ia o le aso lulu, taatia atu le ono mea production, o le aso lea e whai e le si vaenga o tau vanga tau sala Samoa. O le aso tofi, ia ua iai fo iani se o company o lango ma losi, i mō tātou por kalame o le aso tofi. O le aso whareili, ia toi taatia fo ila ia le vaenga le ono mea production. Le whaatino ia tā wale teu ina mō tamaitai tau vā. Ia o loo ngā lulu e whaatasi ai, ia le ono mea production, ia ma le matanga luenga o tinam tamaitai. Tau sanga ua tea, le a tole le vai aso whaatino. Ia e tau te wa ais tūlanga po tolu se la wafe, ia por sili lai titi atu foi. Tau sanga le nei, ia al tau sanga nai whaatino umalawa il pūlenga, mai se tupe foi por se leni mai le matanga luenga o tupe. Tau sanga le nei, na al fitus fuluafe e mawhai le pūlenga o na a o le isi vaenga o le lango, ia mai a tātou pāanga i ria company tuma oti. Le te maitai ofisa siri o le pūlenga o tangata tā whao, le fionga to le afoa pati vaine pēta ia te vita. O le te uira le tausanga nei le ai whaanga soro le vai aso atoa lumana i nei. O le atapu pētao fiai o na toi avatu ni whangu pa uwai no whanga, o le a whaatino ai por kalame uma. O le mafuanga o le fia lango le i te umawhainga e whaititia o tau ta la whai, whaapitoa lewa lea i whangupau. O le aiaino o whanga le asau ni e mawai le vai auri mama mō le tātu watano. Ai le whaatangaina o na avatu ni whanguvai, mai whaasa fo na whea le au whaatau whanguvai ma apainu, whaapea whanguinu o loo utuina i whangupau. O toi whanei masina o loo toi mai ale nei tau sanga, ma ale whaamanatu le ale malo e ala mai le minstau tinam ta mai tai, a tina e o fioanga maanga fiso ta i fono whaavai ai tu malo palota, i la tau ele tu inatu vaenga mana o mia tu sai o le ta iala o le polo keti, e tasi le miliona, mo le whaamatu inatu iai o vaenga tupe o le ati nae. O le masina o te sema o le tausanga nei, e whaamutai le avanoa mo le whaamatu inatu o vaenga tupe, o le miliona talano na lua. Ai mo fono whaavai ai tu malo whaapalota o ana alofi numele wha, ma whaasale le anga numele lua. O le ua pasia le komiti whaafoe le polo keti alato uli poti, ma fua whanga le whaonga ina o le isi miliona, ma ua saini e nei alato uwhia ngainga ma le malo, e ala le mtanga aluenga o tina mtama itai, a tina e o fio anga maanga so tai ma le mtanga aluenga o tupe, lea o lo iai le vai o le polo keti. Whaalia le minstalo o whaururu iai ngā aluenga umo le neita umo whainga le malo, wa whaamatu le tai se lau ono sfuruafe tā la ia fono whaavai lua, ma ua whaamatu fo iai, ma le whaase lau lua sfuruafe le vai ngā tube mua, o le miliona lona lua. Ma le 5 miliona, ua lua sfuluono tesi ma le 5 miliona, vai ngā tupe ua whaamatu ina mo ati na au tu malo, pe tu salea ma le 5 pasene, o le 5 miliona. O lea ua see le safo lau o le tātou wati na e moi tu malo mo le miliona lona lua. Ma o le wha moe, ina ia tātou ape foi whatasi, ma tātou walo whatasi, ina ia manuia le neifa ma ite tā ua le malo, mo le manuia lau tele o le atunu o Samoa. Alo whamai le atua i le wha moe, o le nei aso. Ia amata i le manuia, whai ui lona vi inga. I le saunanga lava le tamaitai minstau mtanga aluenga o tinam tamaitai, a tina e o fioanga maanga fiso tai o loo vai le polo keti o le miliona tā la, le fionga muripola ana rosa ale morio, na ia whaelo ai ua fast furu iwa i tu malo,
ua mai ona sainia mrienga o le miliona lona lua. Ma ua wha matu i eire ta i se lau ono sfuruafe, mo le wha ngai o ia o ofisa o fono wha vai. Lo toi nei tu malo e lua e le i whatino ina a lātou mrienga, ona lo whaatali a lātou li poti wha pefu o fuanga le ta i ala o ati nae, mo le miliona lona lua. E fast food valu i tu malo u wha matu i ei vai ngā tupe mua o ati nae, vai ngā tupe i e wha se lau lua sfuruafe. Ai ono i tu malo, wa mai a wha matu uma i eire valu se lau fast food afe, wha popo i eire se lau ono sfuruafe o le wha ngai o ia ofisa o lātou fono wha vai, o nā atua i lea o le lātou ta i miliona, i le tufu tu whangalo na lua o miliona o lea polo keti e malo. E luoni tu si tā ua o wha mauina nei o se a la fua lea, i le anga i atu e tāo fie le wha ngā luenga o whana witi, ai ave i eire lango lango ato ato e tu ina atua i lātou i lea onga, ma ia maura lātou wola le lei mana soi fua malolo ina. O le tusi o whinga whaavaya mta ngā luenga o ala manuia pisi nisi maleipa, wa ai au wala e tau fi eire whaafai ngā luenga o whana witi, whaapea ma se tusi ta iala ua tusia nga ngana Peretania, malenga ngana Samoa, o le ama whai na ngā lue whaatasi e i lātou e ana ngā luenga, ma tangata whai ngā luenga. Stasi reo tau mwhainga mta ngā luenga sa ngā lue ai, male whaalaptu putonga o ngā luenga whaavao malo, le International Labour Organization, le ILO. E whaata oto ai ni whinga whaavai ma fausia ni te iala, ma sa loto to iei ma le o nanga tu maoti, o lo matai tu ina ngā luenga i lea tunu o le Samoa Tripartite Forum. Whaaria lea mta ngā luenga le malo i se pepa o whaamtalanga. O le iei o lea whinga whaavai whaapere tu si te iala, o le asanga whaamalo si ai fo i le so tanga o tangata, e pu lea ngā luenga ma le au whi ngā luenga i au nanga tu maoti po le private sector, whaapea whaalab te betonga tūma o te le malo, po state-owned enterprises, matangata whai ngā ruenga o ngā rue ai. O le tafi e sea ma le tau fia o le wha o ngā whana witi ngā ruenga, o se wha fi tauri o lo mori mawina i nisi o whana ua le tunu, i la tau e leo a vea i lea onga, ai o lo wha tau savali o lo e se le tau langa, i le au wha pia le pō. O iei nei se komiti u wha tuina o tātou malo, la tau te iro ilo ina tālu sanga mai whalaputonga tau tā longa uma, e mana o mia ni fiso soani tau tupe. O wha iloa le minsta o tupe le whatuina o lea komiti, i sona fina ngalo le porokalame le soa le pule, e wha malama mai le tūlanga o whatino ai e le malo tālu sanga mai tūtino o tālonga esese, ona o le mata upu na wha iloa ai e le te fono, o le komiti wha foere le kapi Samoa, le tau fia le malo o fiso soani samasani, ona mau atu. O le sa o whailoa i nei le tae au ma le whaururunga sif. Ia o le ala ulongo ina mai au. O le sa i le tau sanga le sa tu ina mai. Pe lua e miliona montu. O tau sang whaula tau sanga lea. Le sa tu ina mai la e whaapea e watu mo le langolango ina la ia o le o ta alonga uma. O le latu wha mue a toa lea. Ia o le la sa ilo le pōro sifa. Ia o le la sa whaapea whaatatia mo le teimi nei. O le na sau no manino le le fionga le minister le wo ma ua le release le fionga le minister ma sa le fionga le minister i le tulanga la le no le foi sitting ye ni se le no fa pe i se tal sanga le foi le mol fa tu pe no le tu le alu le wo ta ofi le fa no me ta ofi e le fa ma ni me le fionga le minister ta long ele yo atu se tal sanga ia ma ele yo mai foi tal sanga le minister tu pe specifically mol tu le io mai se tar no mai au vengo tar sang io le general mai le mengo me le ma la lo ilo pe il tato fara tonga lo sif io ke longa un se lo longa io no fam tu le tono tato committee vo ila le o fatu ina nei ilo le ye un stakeholders ni o ila do o fara tonga le ma lo le fatu pe so swani nei le vo ye un mola to sui tonu i ia ma ole committee vo ila le a tapola e report il minister ta longa a fa pe foi la e fai mai lo ilo ma pa si il committee le se va nga tu pe fam tu io tu ina tu foi le e ta wala tu le fengal minister ta longa te pe pa no cabinet io na mai volen tanga luengo tu pe tom ole o fenga na ta to process le minister tu pe le fionga lau timu ia a fo wele se va ai i sono finangalo le porkalame o so ale pule ale TV lua. Tawalunga le nao le tautua le nei vai aso, soifua ia. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa.
Samoa. Kasilima i wakuru amo. Isilia mal se langfala oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatangalo a inga. Ele ato alava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai isa o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo loa inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umaile o lua tasi o valu tolu tolu, lua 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 tolu, po le info@pacific40.com. O le toi whaasalawina nao tātou tala o le nei fui aso whareile a toi ma le nei vai aso. Ia whaatasi ma le tautua. Whai pēr le tātou tu si tala le tu whautanga vai a tipi o tanga vai le tu whaatasi o tātou tala. Ia wala wa fo i le whaafonga le tātou atinu mai lawa i le aso ngā fua se ia pa ia o lona aso whareile. Ia whaatea tui fo i le tu whautanga vai mo le tu whaatasi o tātou tala pe o na whaafonga i le tātou atinu. Se isi o na whaapoponga o le amwhaina tue maua le tau le valu i le tai au le aso ngā fua o vai aso asau. I le tala mana yele sa o whaalongolongo atu ia i le tātou tala mai Samoa. O le whaamalosia leo tamaiti ina ia o i le aonga. Ia te iloa a whapeteanga i Samoa. Ona e tilo le so se manga ala lavo le tātou atinu. Ia e te maua i tamaiti la i tina e whaatau le afitusi e whaatau le so se tuainga o loa lava. Tau e loa lamalo mawhau le tau sangale na se ima vai atu nei. Ile o Savalvali atu le whale o loa fōlele le laki futauni nei le taulanga. Ia o laula tēnu whanofo le taawale. Waka unga ka aru whafu. Ia o unu whanofo le taawale whaatali le matu whale leo whaatau. Ai pasi wholo ma le tina. E koso le sika mai ki ke si ile sika mai ki ke kawhi kuri me sika mai ki ko o lua i kua. O lo whatele la tina lea. Wakukuli aku ka mai ki e whaatau le afitusi ia o vaenga le na o me fuluipu vane le whaafonga le tunu o me whaitalinga. Ia nei vaenga le na uno whale mo tilu siti na me siana whana. Ulo whale nei tamaiti. Sa o tu ua i ele tupe whaatau i se mea i tamaiti. Ai o tele i aveina se o loa. O le mea la whela utala o tamaiti i e tau whetuli mai tu o tina lana whana. I te tau o nei to tonu o le potu a onga. Ai anga i foi lai Samoa. O ko le koa kilo ka miki. O le o i le a onga. Ia o tu le e mātua e whaatau ia o loa. Ke le loa pe fise kupe mauai. Ai pe fia fuse tu pe tamaiti e maua mai nei vaenga. Ia le whaatauino o loa. Ai pe lai mana ia tere le vaenga le o whaarongolongo tueni tātou tala. O le a whaamalosia le vaenga le. E anga i tamaiti ma ave tamaiti le a onga. Ia ai leo e whaatau ia o loa i le makeki markaronga koi kiki ala veanga se kamai kiki. Ai vaenga le nga awa pela te vai aku o lai whaakau o loa mai se sio whanau a tau ainga. Ta si fo le nau wha manatu e whai ia. Ave tamaiti le a onga ia whapenao na maua le lumanga i le lei. O le mea fo o le waka koi maa kunga kukingi le mea ngā le inga o ka maa kua ka kia rulea o ngai laso. Inga ia maua le se lumanga i le lei. Ale nawa i teimi. E ka ke misi lo male a onga, mangingoa a onga ka kou le maumanga college. Ia whauru ka kou i le aumanga college. E lua ia Universike ka ke aluai, o le aumanga college, ia male maumanga university. On va ngalanga, pe aka musula ka ke alu le aong, ale la waka sau ngengi. Mo koe kaulo ka mawhau le mea ngā lai ona whinau mā losi tātou mātua tate o i lea onga. Ia, e su e le tamama tinale se le ni pase se ai, whaatau ele la ngisi, whaatau ele ofua onga. Ia, to tongi ele pili a onga. Ma le le iloa nei mātua, ona le alu ka ale mākiki. Le la waka ko mai atu nuu le nei, to e taulo ta mawhau nei ta miti nei, a matalona langa mai ia fautuanga ia mala o ingal ta mamal tinale na fai le lau salu tātou tala o tele na wata mai ti sa ta tau na ile onga ia a lale fai le whataunga o loa i le taulanga ia pe o vaenga na le ua ma ua ma le temile nei mai so se taimi e teanga i Samoa
e te whaasauina le tala lena. E kusa pe ke le whale loe whakawai mea ingu, whakawai mea kau mawha o panko, o tips, e ke kūro le kaulanga lau ka vale ka whaalongu. Sau vai manulu tama, iwe sau panko teine, ia e alangu ka whakawai lisi ke mi oro ka lofa i le mūkinkingi o le la. A leo e whakau mengi, tūlanga lana peo na yei tātou, tā ua le awe o tātou whanau, ia o onga a maisela o Samoa le tupu maluvaenga le na ia sia tupu le na vaenga i nei wa nei tasi le aso lua aso vili mai le a onga e le o a onga ia no walo e se mafuanga o le a onga i lau tama ia onga i lolo le matua ia la le o alu lau tama i le a onga o Samoa so le lua vai aso kasi le vai aso kasi le vai aso lua vai aso e le kai vili kusi fai a onga ia e le kai fu onga suisu e matua ia kasi an mafo matua la o kamiki leao ai leilo e se me la o kamasa sa o kaka le la o ka ko mangi yo le afuna lenga o le ngangu me o pala ngia fe me me maki westa mata malo maki walu maki male manu malo le tatu tavanga le sautama ya me la le mo o le fa ka mo le mo a ko la ku le do fa palang yo mo a ko u mai lo marka sengi fua mo na alo lu markesia le malo maki ya tulang la na pe ona ye tatu tala mai samo se shona fa poponga la fa ona te maua e le town valu le song fuor verso asau se me se venga le tano le tau mo tātou se fulu ono tikiri no mawhanwhana se fulu lo na maruru mo tātou le nei fo i a fiafi langi le le tulanga le tau mo tātou le nei fo i a so freile pitai e nei vaenga na aua whatase mani timunga la iti na to uru wa vasaloai aso ata so tona e se fulu fitu tikiri no mawhanwhana se fulu malilua lo na mawalano la aia fo le pua o i le taiao ia manai timunga ni so vaenga ai matele la vaina langi le tulanga le tau mo tātou le aso tona ia ola apisi tina marfana u fatau se mea no fatama aso sa ole faia le mea tau loto tama se fulu ono tikiris fulu lona manulu mo tātou ia la vai foi le pua o ni so taimi to ulu va vasolene timunga nei nutu tua oi ia manai se video le afia le tau mo tātou ile aso sa fanga solo mai le aso na fua tu maulo na mafanfana se fulu lona manulu se fulu ono lona manulu se fulu ia pe ona fa ilo mai lo fisa va ai tau mo tātou ile nei foi vanga la fiafi tano tau mo le tātou tino o Samoa pe pene sa unu isa whanga malanga mo Samoa tolu sfulu tikiri lo na vevela lua sfulu malfitu lo na mawalalo langi le leili tulanga o Samoa i pe ona yeile nei fo ia fia filo naso freile ia malito telo ila tau whapena ona fia ia wanga ia tui Samoa whaisina te whao ia maasia nei ainga ia pe ona yeile nei fo wanga na fia Anga solo mai tātou le ngata i whanau le tātou tino u ngata i whanau au ke lani le whailo mai a sfuru tasil minute tāli tu lai fitu le tāo suara ngata i whale mou mali atu sfuru fitu minute tāli fitu ile a fiafio le so o le ngata i whale one hanga tasil minute tāli valu le tāo le awa penana sua le ngata i whale mou mali atu ile 5 minute tāli valu ile a fiafi Whanga solo mai tātou le ngata i whale o manu kau hetsa lusul valu minute tāli sfuru ia suara ngata i whale mou mali atu 7 minute tas fumaritasi ile a fiafi o le nofanga monu mai piti le whailo mai se 4 minute tas fulu suara ngata i whale tue mou mali atu ile se 4 minute te le tula se fulu le poa nanei whailo mai lange vaenga o le va ai tau mo tātou le nia fiafi ka lena o whainga whaiva langi le leile so whapenata e au whanga solo atu le aso sama le songa fua ia fa pena foi mala so lua le fai mai langi le leile tulanga le kaleno fai nga faiva tele lia ia la fa pena no mowing so singa tai fale la fo tanto tenu sa ilie sina wi a fo ilia ia fai sin tau mo tanga fa pe tele lo fa ngoka ke le lo a au or kalia mo o fali iwe le le ia fali ale sa ngale mu ia o lai te ai male fia foi martina ole ainga ile vai atu ia te oe au ai langai ngai lono wanu sami alu le aso a koe le isa wia ia mole malo manawa ia matulanga fa le tonu e matatau tala na tau ngata i whano le tātou atunu ripoti melo fisa wa ai tau iau kilani Why
E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua motu i le vasa le sui ngā ula nei le papa. E whapele tala sa i sātui malufi le whanua i ngoa o le papa. Sāu mawaili teine o sina, le hawhawhine o peipei ngā mali. O se tamaita i lale le tele, ma sāu tō waa mai iai au moe ngā tupu mamanai o le Pasifika. O le teine le nei o sina, e matua musu elu ese malona ainga. Mai e matua ili tata tele i au moenga o lo ngā soloat. Wa a whaina te talia o lona winga e te tau o na ia tu ua loa lona ainga. O na whaiaile e le teine le tonga fiti e tali ai au moenga ma toi liliu ese ai o lantou mana onga ianteia. Ua sui e sina ula e whaafeiloa i ai ma whaaula i maneia ma tupu pe a o atu ianteia. O le me mali e, o nei ula e iai le mana e sui ai le vainga i asina. O le teimi lava e whaaula i asina se maneia po se tupu e liu lo o matua ai ma au leanga tele le teine i le lantou wa ai. Ma o ina whai mai e toe fo i ai au moenga o no le au leanga tele o sina. Se isi aso na to ai ai le au moenga tuitonga. Na vai e le li ili tamaita i e lale le tele. Ma whapea ne loa le tuitonga i lona loto. O ia lava lea. Na wheiloa i o na whaula loa lea e sina le tamaloa. O na whaafua se ia o na sioa le tamaloa i na ua vaai atu. Ua le ngata i na olu matua manumi. Ai ua matua au leanga tele le nei teine. Na fuli vave lava le tamaloa ma whaatonu lo na au vaai toyo ese. A o se e mali e ese le vaa. Na toe te patasi mai lava le tamaloa i le olo matua. O na tango lo leo le tamaloa i le ula ma momotu ai tongi i le sami e whailo ailo na le fia tele malona ita i asina. Ai na whaafua se ia o na toi manino le vaaya le tupu. Mai loai o se teine i na au le tele o lo tu atu. Ai ua le aise lo matua. Fai mai na toi li liu mai nei le tupu ma ave lo sina e fai mana masiofu. O upu e whaawinga i le tua nai o ni mea po ni mala. Le na tutupu. Ya. Whaftai atu ali ilu tātou a inga. Ua mawhai o ni tātou toi porto. Se i toi a fua le tātou maftanga. Wa e tali tonu. O le tele o tausanga sa whetua nai ma whetu iai ai te talo atu. Ia whaata whea ia i le vasa le suinga ula na i le papa e pei o lea upu. Ai sa ngai mai tātou ngā lulu e whaatasi. E masani foi o na whaau ngā i whola sanga o whitalainga msaunonga. Manatu o lea ua motu nei i le vasa le suinga ula na i le papa. Lea sa e mua ia saina le filifili o le vau sa i pa ia ma mamalu o le aso. Ua motu i le vasa le suinga ula na i le papa. Manuia lau whasonga Samoa i le nei aso. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
people from Valladolid. This very first time we are here to welcome you home and give people from Valladolid. Ya, na ifafifianga na maile se macho fia anga sale lua ifale alili talu waile anga lewa o malitanto por kalame ile famonianga las fana mulanso soifua ya mbele wata urungo tole tanto por kalame le ya fiafi male tautua al sunga ya asiama tuipea Antonio ya pio nele tanto por kalame le na ole maufa samo moni ya le wata tala le tanto le ina mo o tolu fitu tansilima ivitolu ya le tanto le ina wata tala mo e mol famonianga las fana tolu se fulu ni neo au kusolu o lua fa pe le so ya lo waso fana one vala umeli te le tanto le ina umatala tolu fitu tansilima ivitolu ile nei fuvango la fiafi lungo le tanto YouTube channel mo le tanto Facebook page in faifuna e mo le tanto por clame le ngata foi leo le tanto email yo le on air at radiosamoa.co.nz ya banga mo le na te mo mai tanto famrianga o le so fana mo la so foi le so tolu fitu taslima ivatolu.
le wo vai atu wo umale tau wo umale masina ia le wo ka ko sa vale ku le fai ungol le tau sang o lona winga wa makwa i va vale kai a fa pe ole solo wa so soifua o ne vala mele tau le tatu le ina u matanga tu mo tolu fitu tasi lima i vatolu ai se yo sa ilia tu pe ye se tatu emaili o le fa mani yang o le aso fa na u le nei fo ya so fraile ia mani tanto por clame pe o ne ele tutua al Radio Samoa se furulima i vatolu amo ele nei fo vanga le fiafi ai la emaili le o tau mai lo fa mani yang o le aso fa na u mai tapua i la vetinga pai to malaifi o le mamalu ma le silisili eso le atua ilo na lofa malana puipuinga ua mawhai e au na ulia mai e sio mātou ta māpeleina ia whale a whanga le apai misi pusi pai to maleifi le nei aso ua whapopo ai le isi aso tausanga ilona soifua te atu mātou te talo pea i le atua ia lo whangia oe le tama ia sanga tulu ina pea lo soifua au auna ia whamanuia tō mai le langi maua nisi tausanga se tele tātou te mafuta i le nei o langa. We love you, Dad. Talofa mo e mai a ma ua nei la vetinga ia ma malu fa pele whanau Emmanuel Loina ia ma lalo pua. Happy birthday, Dad. Manuia tele lo waso soifua ia mo lo waso whanau i le nei fuivainga ole afiafi. Lesia tatou imeli le wa taunu umai o le birthday greeting to Siata Papa John. O whamarianga malo whaanga mo Siata Papa John o le vi inga i le atua e le whaititia lea ona ua ia fua ina se awha fine se isi tausanga e whaapopo ilona o langa wa toai le luas furumale lima ona tausanga. Papa o la le tusi ia e fia lava o ia Iova. Ona whaia le e ia o mea umalava e mana o yelo loto. Wha mo mua le tua, to anga e tausina i o mātua, a lofa i le ainga. Tau tua le ngaluenga le tua, ia, ma lofa mai mō mātou i nei Samoa. A lofa anga mai o aingo malava i Samoa nei, si ia sili elo nana, lea o evo pepe tuala mai matautu le whanga. Manuia oi papa, mai a evo pepe tuala, ile nei fuivanga ole a fiafi ia male fa morianga o lo waso fa nau mo lo waso soifua pe o nei ile nei a fiafi. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. Lese tanto imeli le utonu mai ta ule nei fo ia fiafi. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be ever so thankful in it. For today he has added another to the life of our daughter, niece, sister, auntie, and everything else, Siata Papa John. Today you are 25, Papa. Thank God for this many years he has given you to serve him and to help our family in so many ways that you do. Happy 25th birthday, Papa. We love you always from all your family. And especially your best friend, Spikey. We love you, Papa. God bless, Spikey. That's from your family. Manuia tele, lo waso soifua, ile nei fuivanga ole afiafi. We gon' celebrate and party with you. Olo maua pelo wa mnoa ile tato laina wai umaloa uimeli e whaangasolo atu. Ia ona mai a foi leo le whamadiango las whanamula soifua mo tato. Leise tato imeli le utanu mai le nei a fiafi, o le vi inga i le atua ona o mea le leiwa i a whaia. A wao le aso le nei wa i a whapopoina i le a whafine, i a Siata Papa John se isi tausanga e teola ma soifua i le nei la lolangi le tumau. O le so wa ato i ai le luas furmarelima tausanga o lo soifua, a lofa le atua fua inisi tausanga se tele, a wā lava le tausinga o maua o matua. Tausinga ma tautinga o le tatu ainga, e sile inga ruenga le tua. Papa fie le lii o na whaia lea o ia o mea umalava mena o yelo loto. God bless you, Papa, lo whaanga mai o mātua o talatoa noa ma tau ese a John. Manuia tele lo waso soifua, ia ma lo waso whanau le nei fuivanga ole a fiafi. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's all right. We're gonna have a good
Let's celebrate. It's all right, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. Ya, na paula na ne tatu famanianga ma so fana ulu tau me tau le ne fuwanga le fiafi male tau tua le Radio Samoa se fulima iva tolu amo ya pe ona yele tatu proclame me tatu fasitelo tatu wa imeli famanianga tatu so fana ulu tau mai ile ne ya fiafi ya evi ile lo fole tua e la to umalava pe ona aulia mai to so fana ma so soifua ile nei fo ya so for tolu fulu akuso lua on fa yo fa penano tatu aulia mai ile lofa malanga le le tua mai le pulenga mara ufinga Radio Samoa se furuli mai vetolu amo man we tino to so fana ma so soifua ile nei fu vanga le fiafi ya te fa popo ile tua ni sia se tele mo o to umalava awa maftanga ma ainga manai fa now pe yo na masani ai. Happy birthday to you all ya ma man we lo wa so soifua ile nei fu ya so froile Fia ngamo tusia Lamuna le pangatia Le mafuta ngamafana E malingi ya hilo imata Ole a e solatu Taupe a hilo mfa
na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Omega ka Diana Lowi Moa Omega ka Tabaleta Umofie Omega ka Fili Mailo ile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Lafo sau 5 selau tala pe sile hantu i Samoa i le vau au kusama o kitopa i so selala o le Lotus Foreign Exchange. Ma maua i sau ato faifa tau e tu sia i le MoneyGram. Tu usau whamatalanga e winga i lama tau au aunanga e maua i sau pulau. A whai o lau taimi mo mole nei lama tau au aunanga e maua fualau mi tiafu MoneyGram. E iai inga whapitoa. Fatalo fatu Maria tu ua mai Melponi au Setalia fafteli fatasi melenia fiafi ia alo fatu fo ima manuia fufuanga male sauta mai ni fo ia ngol vayaso kisa so le fai alo fatu fafteli fatasi mai Amelia Mikaele ya ngata fo ilea fatalo fatu tina ngawang e tatu pa anga peone yai wikalo fakisa olo waso soifua nei ia alo fatu manuia telelo waso fana pe fa peole solo pefte Elena Fruena mai lungo le tanto YouTube channel fatalo fatu Elena le ngata folia e seta tango mo soifua manuia fatel fatasi mai manuia le sauta ma amanta tuolongo malo soifua manuia pena fatu matamua malo le ngalulue malo fo le fa malo sile mafuta mai le Port Auckland alo fatu pena fatu matamua malo fo le ngalulue ile nei fo ia fiafi Salo Sami malo soifua manuia fatel fatasi mai le nei fiafi Angela Finai alo fatu malo soifua manuia le nei fiafi fatalo fatu fo ia Josio le mafuta mai Saulo longa malo fatel fatasi mai le ngata fo le fatalo fatu le totelo nei tatu paanga peona ye le tatu por clame male tatu tutua ile nei fo ia fiafi lona aso freile saini tu le epa ia fatalo fatu leva mal fanalo male tatu por clame male tutua ale Radio Samoa se furulima iva tolu amo na ia fasil silanga le tonu mai ia o le taina le tu live valu male tatu por clame le tatalo mo e pero masanele tutua ia anaitina ya Salome Micho mo le ngata fo le talusanga si yuli politiwa to ile town valu le fiafi le so ole fasil silanga la fio anga o mangiangi e fasil silatu malenganga faano ialo matama fana uma ole fio anga o mangiangi o lo alala mapapa a au ini usila nei ole afa yesi tanto filo inga ile so vanu sistema ole aso salea le tu la lima ile afiafi e tala no ina ini si mata uputaua e fa ile filo inga le numela vanu our street o tahuhu ile o tahuhu rugby club hall Taua lo awai mai, monisi fa mtalanga fa so ta mele numera ole o watasi lua ono toru lua o watasi lua ono toru lua o pole numera ole o watasi lua valfitu o lua o watasi lua valfitu o lua male fa no lava fa fitai ole tusi ole va filifili male tatu tusi ole songa Awane ngalo sa lo mingo le tusil songa fatasi e male lo mingo le va filfili e fai mea lo fai mo le aso sao tama i le aso sa nei e maua nei faru penga o Samoa i sisifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu o le matafa yoi al matai i le whainga o le whalavelave pe o le whapoiponga o le maliu o le sosingo ainga fesile whainga o paolo si i whaanoano whalangingo e kalesia ma le tele o ngangana whaanoanonga e fitu se furu tala lo tau na o le ofisa lava le Radio Samoa i le toru ono Hopewell Avenue i Manukau e te mawai e tātou tusi mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua tasilima i vatoru lua no lua tasilima i vatoru pe tanga iane i le shop Radio Samoa.co.nz whai mai ei sau oka i le tātou tusi le nape o ni iai manatua mai ale tātou whailua inga lea ma le sui whaipule o le New Zealand First Western Peters po o wawasa mana ia le safatenu wina i le aso ana leila i tū malo si umu
ta oto ia sa le vao filifili le pa ia whaalangia o Samoa i Aotearoa nei. Fata fo i maunga pa ia o le tana le lei, fata e fia, tulou na lava. A e whaafua la langa se leo, o na ua o mai le tusi talo sanga le susunga, i a lansa unga po wale, ma le pa ia o le e whakasa i sa anga. A mana o mia lava sina feso swani tau seleni, sa le ia le malu mo tapua inga ua whaale angaina se vaenga. E le whaapito manu i atasi, o le mea sa tatou whaia mo mani noa, i le sea mo le matangaruenga, o le wha moe fo i lea mo sa anga. E wha aololo ma aua tuai le tatou i tu malo, a maise o alo matama whanau uma o sa anga, o ni paolo fo i maningafa, fina ngalo mali lie, a fifio maise i o tatou swalo pule, e so fina ngalo mani manatu mo le nei wha moe, e tau nuu le malanga, e momoli mai le malo, sa tapena i le aso luas fulumarivo au kuso, o na tatou whiloa i lea, i le aso tolus fumaletasi au kuso, i le lao tu tu la pou, ma le sui o le malanga, o na toe fo i lea o le lato i Samoa, i le aso ivo se tema, fa mole, e whaila tatou ava fatali, e tu ngase tupe mo lato, ai uma toe fo i e taatia, le malo mo tatou, fa fitai tele lava tu atusi, se furumale lima Imri Avenue i mangele iau kilani, aso tona i nei tolu sumaritasi au kuso i leitu la e wha tolu se fulu i a pole afo le wha i le afiafi. Sei nie to whai ono tu pola lafi, para au le telefoni o le olua tasi o varufitu o no lua wha tolu. Tu tu la pou olo i le olua fitu, lua no iwa, fitu wha lua ono. Tu tau no foa ese mole i tu malo pe ona iele tatu wha silanga lena i le nei fui vaenga o le afiafi. Lese tato fasil silanga fio anga le fio anga matau tu le fanga. Fasil silanga mai le fio anga matau tu le fanga. O lo a fio malala i au kilani nei. E vala au faalo alo atu i le paia o le tato nuu. O la fai le tato fila inga le aso tona i nei tolu sumaritasi ia o valu lua o lua fa. Le itu la se foru male lua i le awauli. Fai le i le hola le PIC manukau. E mana mia lo tato au vaa poto ma e vave le tato filo inga ono tutua ngia i le asu sao tama. E le eise tato wha amalostino e na onai mea lofa mo tama. Wha fetai se nia le teta i fono le malu sa eni nisi vaenga vala au le olua tasi o lua ono fitu o iwa wha. O lua tasi o lua ono fitu o iwa wha i le ava ma le wha aloalo. Tato wha silsilango skopa o le ata oto ia sa o le vau filifili, ia upa ia sausaunga tā Samoa o oe o le fue lave a o le atu nuu a umona tofi, tu lou lava, ai whaasino tonu le nei whaasalalaunga, i wō mapaanga umora skopa i New Zealand, ina ia tātou a wai le tātou tausala ua tapenaina, a wase se le ne whaatino ai ngaruenga le tātou skopa i le nei tausanga. O le nei wha moe, o le awhai e le aso tō na isfuma le whao se tema, i le wha i le awhiawhi le moto Samoa i mangele, su mai matala mai au, tātou fia fatasi i lea fiafi, ma whelua iai ma wō mapaanga, mai le kolisio Samoa ua leva, aso e le mafuta, whafso tai le tātou komiti, i le olua tasi, limo ono tolu whawha. Olua tasi, limo ono tolu whawha, ia pore olua tasi, ono tolu lua, fitu i valima, olua tasi ono tolu lua, fitu i valima, mo nisi wha matalanga. Ia marise tatu fasil silanga lau tanu mai a inga wharetoi sa tu paitea. E whamana tuanto le tatu maftanga, alo mawhana o le tatu a inga i wharetoi sa tu paitea, o loa lala mapapa au iau kilani nei. O le atu e whateluina le tatu maftanga i le aso toru sumaritasi, ia masine varulua o lua wha, le itu la tasi le wauli, whamolmole, ia utangia maile nei whasil silanga. Whaftai, sa inia lau tafi sinapati, ma asiata no sala le tatu whasil silanga lena, i le ava mar whaloalo, ia pi ona yeile nei vaenga le afiafi. O na ia tatu whasil silanga umana,
le watanu mai tau le tautua le Radio Samoa sfulima iwa tolu amo ia matulanga peona ye tatu fasilsilanga ayendi sivanga te fie maramlama tili ai ia lo avanoa le tatu ofisa te vala au le tatu leina lua na lua ta silima iwa tolu lua na lua ta silima iwa tolu ia ona fsilingia leo le tatu au fingaluenga ia monisi vanga te fie maramlama ia wala fo ina ye tatu fasilsilanga pei ona awina mai i le tātou ofisa nei. Toi whawhero i atu mo le tātou atinu mānoro toi fumanuia, toi tu whaapoi, whaaftaili whaatasimai, ia le ngata fo i lea rakula al wheni whaamau, mānoro toi fumanuia, le ngā mālo maiki, rakul ngā mālo maiki le tātou tau vangalana, maiki i ta man, ia la walu ma le tātou manu mālo pe o nei le tātou tau vanga mo le aso sa o tama. Leo tula ma le tātou te mile wati, tue varu minute o na tālo, leo le tula e valu, ia, tāle valu o le tātou porkalame o le tatalo mo oe po le pray for you, ia, mai nei tina pia no masana le tātou tautua, i le nei fuwanga le afiafi. Whawhiwhianga mai a matalena asuao, ia, manisio musika mo tātou tau mai, pe eti alofa, ioi, ele le yare ka umai ungo uilore ki alofa, a whape ke le alofa, ia, waka kaunga penga lau ako me samvalia lo le awala, e ke anu le kou ai. Alofa tele mo tu fa tele va mai ini nei fu ya fia lona so Friday. Fau
Si fonga mata ko fiena o te mata ia mantalena manisi na whatunga mo tātou lene ia fiafi. Ia, ina wato 2 minute le tona tāle le valu. Tātou whaasaudi mo le tātou whonu te talo lene ia fiafi. Eo, tāua tele lene i tūlā ia manai minute tātou tō tutuli ma tātou si ma ia tua ilu mo le tua. E ala i le te talo, le fobo wa ai atu no foia le no fo o tā vita i ana au auna. Ia le au tau o le atua o le matou au tau i le nei fo ia fiafi. Ia ua lava le tātou porkalame o le tatalo mo oe. E se le au le leo nei tina e oe. Le se yo whaatano whātua i i le nei ia fiafi. So i fua manuia tālo sanga, so i fua manuia lome, wa ati le lua au le lei le matango fia o lua sei le nei ia fiafi malo. So i fua manuia? Malo, foi so i fua i lau sunga le li whaasala lau. Vi ia lava le atua. Ila na wha malo longa ia te oe le poto. Tai lava tina. E te tau talatala ai. I leo le malo le atua. Ia mai se fo le whaafonga anga Samoa. Whamani atili le atua ia te oe. Aleluia. Hatalo whātua lome, malo le, so i fo manuia. Malo fo i le ngā lulua i whia. Au mga luenga le neva yaso, nā ma neva yaso. Oh, yeah. Wanga o se ki tā ua. Ia, nā mane vai aso. Oa ule wha mai, ia. Sau olo o manuia whawhetai vi ia le atua. Ia o le atua lava. Ma waile malosi. Tātou mawhaini, tātou toi whilo ai le fiafi. Praise God. Malo le whalau. Malo. Tātou angatu le tātou whonta talo. A wo manatu se whaisina swinga lai titi. Amen. Ia, sau noa ia. O le swinga lai titi la le la tātou tantala noa i ai le tua atu i lua au mawhanawhana. Tātou upu wha malosi. E le tā ua te lo neime o le te talo. Amen. Ia. Aleluia. Ia. Tā ua te le mene te talo le ola so i fu o le tangata. To te le tātou le tātou te si ngase mai. Amen. To te le fwini so i tātou e sea te talo. Se i vanga nā wā whea i pupuanga o ngase o le tino ia a meise ai ia o le malanga le maliu maleoti. O na whatu a te talo lole. Se meise lua wha maru sili ne ia fiafi. O le ase tā ua o le talo le tangata. O le tatalo o la tātou mafutanga ma le atua. O le feso ta inga pe te fia. Po o e fia maua se whaamalolonga, po o e tinga ina. E te alu lava o lo ta mawhale langi. O le pi itanga lale nā tātou ma le atua. E le mawhai ona ngalo i le atua tātou. E ngalo le atua ia tātou pe ona e saunoa. Au tātou o lo matala lava le awala tātou te oai i le atua. Ma tātou te tali tonu o lo whaatali mai fo. E whaafia whaalongo mai i le Aleluia. Fonga o sanga ia mau. Tusa o le mafutanga, o le kina o lau whai atu, o le mafutanga. Wala lata tātou ma le atua. Tātou te o iai, teimi tātou te mana o mi ai. Aleluia. Sa? Ia whaftai tele lava, ia mori saunoang fōle ne ia fiafi. O le tatalo, o se mea na whina ngalo ia i le atua. Lena sau Yesu whawa o mai a te i tātou te talo le li. Ia. Mai lo mātou ta mai le langi. Ia pa ia lo swafa ma ia o mai lo ma lo ma ia whaia lo whina ngalo i le lalo langi. Ai le ngata fo i lea. O ia i Yesu i mawhatianga ma o lo naula. Ele ia bea lona tūlanga atua. Ma mea ele ta talo ai. Ai sau Yesu e ase atu i ona so. O la vai momoi. Fai mai lo Yesu ia momoi pe i auto. Ai le i umana sau Yesu e wha o mai. O se pe sota inga mata utia lea. Le vāwala lata i tātou male atua. Amen. E ola ungofo ila o talo sanga. E talo ai. Le vana no nofo o mātou mwhai pe ipo. Ai le se la tā mai maua. Ina o lola i le whai whi au. Aleluia. Whai ai loa ia ana pongi matatalo. Le lan whanau roa. Ia whae ngolo ia talo sanga. Amen. Malo whaftai. Ia. Tātou tunu. Tātou porkalamina le la tātou alo te iei. O le tatalo. Awa peo na
Ia ngase o whengai matatou. O le tali, o le tatalo. Afa peo na iei whawhita au lo whengai mo oe. O le tali, o le tatalo. Mene. Afa peo fo iei whaanonoanga ne tilu whengai. O le tali, o le tatalo. Mene. Aleluia. A iei fo ni mana o ngai lo loto, ma totono lo ainga. O le tali, o le tatalo. Usi mai al whaafonga. Oh, sana. Oh, glory to God. Hallelujah. Mai le vavau I le whaavavau Amene Yehova. Tu mau oe Vai atu le langi ma O le papa E le malu e lue Hallelujah. Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi O le itamai Oh, hallelujah. Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malu e lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi O le itamai Oh, amene Yehova e malosi lava. Lo uanganga Whamanu ma whaafetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo uleo Maalanga Elelei Elelei oe Amene Yehova. Hallelujah. Oh, glory to God. Hallelujah. Malulu e mea uma Moa uma na e whaia. Pailo mama. Sila fia E ia o umanatu Ngā whai le atu. Le atua le maunga Le atua le vanu Mua pea Olo lelei Lelei mea Elelei lava o Yehova. Lava lo alofa. Lo uanganga Hallelujah. Whamanu ma whaafetai O le atua o le vavau Na te umau Oe Samoa. Hallelujah. Si ia e lo uleo Vi ima ina e mena te ai Samoa. Hallelujah. Elelei Elelei oe Lo uanganga Oh, hallelujah. Whamanu ma whaafetai O le atua o le vavau Amen. Na te umau oe Si ia e lo uleo Samoa. Maalanga Elo fuora te tatou whamanuati a Yehova. Elelei Elelei oe Glory to God. Elelei Elelei oe Hallelujah. Amene. Amene.
whaatalo whaatu sa moa I lau whaafonga anga ili ne fiafi. Whamalo le soifua maua mani langi mama. Ili pa ia lasi o le au whaafonga o lo mafuta mai. Ili ne fiafi. Ele ngata I New Zealand nei Samoa. Le pale Pasifika ma le lanolangi ato. Ai whaatalo whaapito atu fo I o tatu tama. Tina mātutua. Whaafetai mo lo o tau soifua tatalo tali tonu. O le atua lava le tali o tātou mana onga uma. Ia e alo mai a Samoa, o sa alo me mito moele nei. So sanga politiu atoa, se yuli politiu atoa. Ma se wha ponga o la tātou polo kalame. O le tatalo mo oi. Amene Yehova. Amene. Tātou atu I luma o le atua. E la tātou tatalo. Yehova lo mātou tama. O lo o ia te oele pule mana maleola. O tangata ua mātou wala au I lau pule ina ia e foa I mai ia te I mātou. Ona o la mātou au nanga I le ne ia fiafi. O le sa I linga malosi. Ua whapena ona iaia whatia o pupuanga. Mawhaingata o le savalinga a lau whanau. A o aua fionga I le isaia iwa lona fai upu e mua. Fai mai. Ai le poli ulipea le nuu. Ua puapuanga atia. Pei ona ia. Whaalea o ngā ina. Ana mua le nuu o se pulona. Ma le nuu o na whatali. E whapea ona ia. Whaamala malama ina ai. I ona po amuli. Ona po nei e ova. O le nuu e sava vali I le poliuli a ua la tau I loa le malama tele. O e sa no nofo. Aleluia. I le ata le oti. A ua pupula mai ai. Ua pupula mai ia te I la tau le malama o la ua fio le atua. Wa e whamanuia. Wa le ngata ina wha pena le atua na wha tortele ina o nuu. A ua wha tele ina foi. Lola tau fia. I o luma o lo wanganga pa ia e whaamanua tili atu ia I o mātou loto o le fia I laua fia. A mene lo mātou batua e whaatupu mā losi lea o laua fionga mai o a mātou tala atu ia te oe. A mene e te whaafofonga mai. E mana o mia lava lau whaunga fau. Aleluia le atua ile nei a fiafi. I loa fine ya Lady Salome Mitchell mole upu whaamalosi a laua fio. Ia whapea fo I le atua. Ia loa tali I whaasalalai ia sau se ufanua. Whaamanianga whai pea. Le atua a laua fio I le pule ma le tama ta I pule o le Radio Samoa. Aleluia Pastor Louis and Pastor Anne Bonifacio. Ia li imatama itai uma o le Radio Samoa. Amene. Ilo suafa Yesu. Ia whaapea fo ia ulau au na tinanga lue manu malo. Ilo suafa Yesu. Amene. Amene. Malo talo sanga. Malo atu. Ia. O sa tātou whaamalo sile nei a fia. Oh, come on. Praise God. E maua mai lea I le salamo I se fulu wanu. Amene. O ni naifua I upu o le au whaitawina. Hallelujah. Fai mai o le salamo le nei o le salamo a tāvita o lana whaafetai le atua. Amen. Na ua whaasauina ia. Mai o na fili umalava. E mai se lava le tupu ia sauro sa turi loa ia. Nai fai upu ia o la au whaitawina. Wa ia a apa mailo na a au mai lunga matango ia te au. Wa ia whaea ia te au ai vai e tele. Wa ia lavea I mai ia te au ai le tangata maa losi na ita mai. Mai e na ino ia te au. Awana siri lo lato maa losi lo. Na lato lumana iau I le aso lo umalaia. A o le alii o ia na o whaalangolango ia. Amen. Wa ia au mai au le mea lau tele. Wa ia la vea ia te au. A wa u fina ngalo alofa mai o ia te au. Hallelujah. E whata wa ina la le fwai upule na. Wa ia au mai au le mea lau tele. Wa ia la vea ia te au. A wa u fina ngalo alofa mai o ia te au. O le nei salamo pe ona o amatati. O le pese. O le salamo whaafetai a tā vita. O le tangata. Le aisesi e le iloa. O le tangata vivi. Ma le tangata na maafana. Maafana mausali.
le mafutanga ma le atua. E ui ele ato atoa le soifua ma le olanga o tavita. Ai o si tangata na mafuta ma le atua. O le atua o lo tātou tāpua i ai matatalo pia. O le atua e matautia. E tele, maano anoa ilo na alofa mo i tātou. O le atua na ia whaia mea te tele o mea matautia. Ile kenese mua. Le tātou te iloa tau sila fia. Na ia whaia le langi ma le lalolangi. Whai mai saso ona nunumi le lalolangi ma sa ngao. Sa ufitia le moana i le pouli uli. Ai na fe ngao yo ia i le anganga o le atua. I le fongatai. Ona fetala i lea o ia. Ia malama. Fai mai ona malama ai lea. Na sila atu lea tua le malama ua le lei. Ona tu ese ai lea i lea tua. O le malama ma le pouli uli. E mata utia le tele o vavenga na fai ai lea tua. Tātou te iloa ilona nui ai kupito i le taimi na whaasawina mai ai. Sa whaava ai farao ma ai kupito atoa. Ai mai se le whanaunga i tara elu. I mea mata utia na fai ai lea tua. Na whaasawina ai i lātou. Na ia whaava ai le whanaunga Israelu o le atua o lo tāpua iai o le atua o lo tau o lo lātou atua o se atua e matautia. O le tili, po a mai lau mawhitanga ma le atua. E alai le tatalo ma le sa ili atu i ateia. Po tātou matamuli e tatalo ma ave o tātou mana onga i le atua. Po tātou manatu i titi i la tātou mawhitanga ma le atua. E ui ina o tātou o ni tangata vai ma le atua atua. E fina ngalo le atua, e whaamanuia mai ia i tātou. E fina ngalo o ia e whaailoa o ia o le atua yanga le lei maa ngā lofa. Ai a whai tātou te le tatalo, ma avatu i le atua mana onga. O lona winga, o le a tātou misia na whaamanuianga. Pai mai le atua ia Iosua ina ua maliu mose. Ia e whaamalosi, ia e lo te tele, au te fefe, au te matau, awa o le ali i lo atua. O loo ia te oi mea uma e te alu iai. Le korinito mua fai mata upo e lua, fai upo e iwa, o la paulo le apositolo, ai pei ona tuusia o mea ele iwa aia e mata. Whafonga Samoa. O mea ele iwa aia e mata ele ila ngona fo i e talinga. Ele i o fo i le loto se tangata. O mea ia o saunia ele atua. Mo ila atou o ea lofa ia te ia. E peru. O le afionga lava le atua. E wha. Awa ele ia te i tātou se o si taulanga siri ele mawhai o na ti ngā alofa. Whaatasi ma i tātou. I o tātou vai. Aua whao so ina o ia i mea uma e pei o i tātou. Aua lea isa nanga sala. O le mea lea, ia tātou whaalatala atu ai ma le loto tele. I le nofo ali o lea lofa tūnoa. Na ia alofa ina ai o i tātou. Ia maua ai fo i lea lofa tūnoa. Whai mai le whaata oto e tonu whai upe lima. Ia tātou walo lofa i le atua ma o tātou loto ato atua. Ia vave lava lalo tātou salamo. Pe a o tātou wanga sala. Ma ia tātou tatalo na tā ua le tō whai a saula na tala. E ia ile taimi e te tātou le tatalo. O lona winga a tōnu e leo avanoa le tātou mawhitanga ma le atua. Aua le fefe i tatalo. Aua le fefe i tatalo. Ave le tatalo. Whai mai tā vita. O ia na au mai ele atua i se mea lau tele. Pei o le upule nao le nei afi. Ia tātou, ia outou so i fua mao mātou wola. I se mea lau tele o lo o iai le alofa o le atua. O lo o iai ana afionga. O lo o iai le vi inga. O lo iai le na whaamanga longa. O lo o tātou i loa uma. Mea na o ina i tātou o le tātou wali o Yesu Keriso. Oka e whau lai. E whaura ia fionga le atua. Mea i tatau na tātou whaia. O mea nae mawhai ai o na tātou ona tau soifua mau mātou wola. I se mea lau tele. E ia i le whaamangalo. Awa a vevesi lo wolanga i le tele o lo to ata mai ma o iai nisi o ele i whaamangalo ina. O le upu moni lava. E puni tia i te le fia tatalo. A le nei afi. O lea e whai mai le i tā vita na au mai au ele atua i le mea lau tele. Ai se a wai fia ia te au. E alofa ia te au. Whaasau i nā iau. O le tātou whaamalo sile nā i le nei afi. Au ta tala atu a tātou laina. O lea ua mā. Aleluia. Ma ua mai le tātou wala au. Ia whaatalo whaatu. Tātou wala au lunga le laina sau no mai. Ia whaatalo whaatu e roa whioga. Talo whawhau. E mua muana o whaabaru rua. Waru le bai a sore o whiu. Whaatariso tāwa noa. Ia e tā. Maware bafutanga. Ia le atilo bai a suntia. Aleluia. Whaasetai. Whaasetai e tatalo. Ia.
ia le ali moni fa maoni a fionga fa ia le tua fa manatu pe le vai aso ele o fa ti al talo ia so uma me moni lava ore talo pe lava pe o le au mai fa badianga ia mamalo ai foi i fa mai ke fesi ia me se foi le maruru tau fioro ia le vera ia o tau foi ia fa manui ale tu ia te urua fa matala luto fero do finangalo fa mana no finangalo moni ai sau tu fa tas talo pe la pia mo wai de manui o tato fa dau ia o mana o ma sani alu matua ia ta wa matutua wa ia ti gam fengata ia tu wa le tu tali mai yo tato mana oga ia fa dau o iba mau mai la tarata mai ia o lo solo wa le la manui mai de ali fa mai Fafta ye le tu tani pai vana o watu le aso vale aso ali ia lava le tu e bili umoro ina faia ia mo lava ma si anga di tino lo to anga ma fa o ma to batua wa ye ti ga faita ia le fo yesu ye ti ga faita ta suru wal se fu ai fa fitai ta sagabu tal sangan dava ia so dia de fia o fa no wat se o fa da we mamau mai de tala ia o uso tu ngane o fa da ia me se todo se matu kalesia o bo peso ta iga nai lo matu nai ta ba fa ba ro si o wa tas fa mo le tu e me uva ia o wa tu fo le fa da we la tu e fale tapu ai o no saudi no nei o no tatato da sa ia ai le tuolo ia foi di sul fada o bato fa buni o bato fa ia le ibe le uma ia le la bala au o wava o no ni ka ta wai aleluia au e sermana io le upu foi ni fiafi aleluia bi ia le atua ia ai mantua foi o tatou lo e le o se tangata fai ina aleluia awa fai mai tala tu spa ia le roma e varu fai upo e toru fitu awa ua tatou manu malo amene aleluia o e la tangata manu malo aleluia ona o ia wana mua ia lofa mai ia te tatou le fo sata ua le fa malo si le nei tiafi aleluia o ia na mua ia lofa ma ia tatou a o le lava ia lofa lava aleluia amen o a ile tūlanga matua pe ona e sauno iai a tala tu spa ia nai fua oe aleluia ai fua mai pe lava aleluia o le leile o lo tatou watua awa praise God ua o mauti noa ele mawhai le oti po le ola aleluia po angelu po alii po o e malolosi po o mea inei ona po o mea atali po le mawalunga po le loto po se tasi mea na whaia ele mawhai e ia mea ona whaate a te aina mai i tātou i le alofa o le atua o loo ya ke riso Yesu lo tātou wali oka se alofa o le atua ale na le whaate a ese ina mai lava le alofa o le atua a enga ngana mai e te donu o lo whaafofonga mai foi ia nisi foi ma whamalo sia atili ai aleluia ia famanu ma fa nene ina le soafa i over te talo o ila to umana e ta ua mai o le no fualo sunga i fa fe ngainga aleluia praise God tu asi na sina le ielo matou tamapa ia a bea la vale nei tina o se leo e tau longo ia te oi ile au ma le po aleluia lo matou watua ona matou fa afitai e le o lo talo fo i mo i matou aleluia vi ia o tapa e se lo le leile tu ia o le tatalo le fa fia fa lo tele fa malosi fa manuia fa susulu pea lo malama lama i lunga ia te ia lo matou tuma ele leile malama lama o ele atu e malama lama ai lana ba ai le olanga nei e malama lama i foi lana baba ai atu i le ola e fa baba e ala i lo suafa Yesu
Amen. Haleluia. Amen e whau. A fitai oka se bānei o tāra sanga fast. Glory. Na kona fia ma le oli loto ma le anganga ma le mawhau. Hallelujah. O whaamana pere. E alu lua tatalo ne vai aso me ne vai fastai whaamana ki au. Amen. E tua ia te uroa tino loto anganga mawhau. Amen. E whaamanuia foi. Tato walo atu de sao mua da sao tabaf abanu ia te la to uma lava vai se fo lua aiga a fo ia te aiga ia tai de tu e bia uma lava fa tau no ina manu ia tai lava fa da wa au aiga uma lava ia manu ia le weekend ia ne atu vol fono o mo aso naita pa ia pa mo ia sau ia manuia po paso ifua ia haleluia amen fatalo fatu il vala au ile laina malo lava le onu sai malo so ifua lo afio amen apa alo malo wolivo ka ko ko fero ai ia ne botato te fero yes io vi ele lo fone tu botato te fero ai amen ia o mga ona lava ma o marcha ma ainga o fale ato to fo in neva i taimi wo sa war ma tu ia ai me sila i teltina o no ia singa fale to no lai tina o vai as fa ma o tina ia ole ala tu atu i lunga ia o luatina ia o lava fo mai ia fa pena foi io fa pena foi io lo urungia Paulo a fa le a to formalo si de stai ia sto in lava foi o mo fi o ma to ainga ia fa no in lava tinga o lona vai stu langa me fa pena io ia lo fa ia te male ainga ia mo per malo si a seia ia tu ina tu foi sion tu fingo a kenese a urungia i tono fal mai o tanga matua alo fangia le uso ina ia tu fa poesia foi ia le malosi tu foi mai io ia tu ina tu foi sia uso ngila alo fangia ngila ia mau per malosi a tia sia ma fa nau foi o epi ma sam alo fangia el fa nau foi tu ina i lunga foi o ngā luenga. Ia o le foi o le tasi o le mātama ia aluat foi sa mō tai au foi i lunga foi o tūlanga o mea o ngā luenga. Ia mauel mālo sima le whaasaonga le mūri i meo lo whaamoe moe i ai. E oe, ia kuinar foi Kristen ma Monika i lunga wa awa onga whalo whangiet il whanau i maua pia i la tolu mālo sima ma le toanga le aonga e oe ia o mana onga ngā tina nei o le tina nei po alo whangier tina whamole mole lava malo lava apa ia whai mai le fionga le atua apa i le salamo ale ana ufai tauina whai mai awa o ai ele atua wana o le ali o ai ele papa wana o le tato atua o le atua lea o lo fusia au i le malo si wa ia fa ala ule lei fo i lo wala haleluya ia o eta ma tu te o atu malo mato tali tonu ia wo fionga e fa malusia i mato le atua e to e fa fo i mato le atua to e fa loto malo losi i mato te fangu atu pea tu i atu pea o lo ava no le ala o e si la fia apa maulungia le atu wai o e si la fia uma mea na tala noa mai ai o ia le ne ia fia fi le atua tino wo saule matua le atua lo maua pe ti ngai le aso ma le aso ulungia lo fe ngai ma lato ma ngaluenga le fale ia ma se akine se ulungia o ngila o le uso ia haleluya haleluya o Christian ma Monica ia ma le tele o la to o la ainga ia ile o lo malanga atu ta ma te uti tatalo ia ta itasi le atua ia la o imea o lo o ia le atua ia la wo fio le atu ai fa fitai mo talo sanga o lo tuli lo ina ai ila to le atu ta talo mo le mautonu le tangata ta talo mo le talitonu o lai ta talo le tamama le tinamo ila to e mau ai fo ile fa malosi iso se mea o ia ta ma
tau nu manuia le whanau o lo malanga atu I Samoa le atua wha malolonga le atua wha mole mole ia akinese ia ai mai se fo isi ona uso ungina le atua Yona vai lava e masani yona vala au mai ai le atua ia ila ua fio ia tu pa iane pa ifo le atua o la ua fio lava lo lato wha moe moenga ia e mai se fo ilo lato tali tonu I le aso ma le aso ie o lo tausia I lato po o e o lo o iai maota o lo o iai I lato wha manuia epi ma Sam ngā luenga o lo o whena iai ia e mai se Christian ma Monica talo mo apa le atua ia sanga ia lau fa au unga I lunga ia te ia tai me tangi atua tai me le atua fa alongo ai le vai le atua u mawane le atua ia ona langona le atua musu ina ia e lo nganga le atua au te fefe o lo o iate o lo o iate oi fa pe o ta vita malana fa malo si mai ai mato il ne fiafi fa fonga la wo fio pe ona tatalo ile aso le atua watu uma venga ila wo fio le tu wai o la mātou te talo lea, wha au popo e la ua fio lea tu a fia ina uma o lātou a inga, o na o le vala au mai nei a fiafi. O na o ke risa o vala au atu ai. Alleluia. Amene ma amene. Amene. Praise God. Apa. Whawhitai lava ia o rotina. Alleluia. Tai lava. Ia. O le taro sanga o le neilo matua maratua ina ai mesi fōle whanau. Ia masi o uso o. Ioi. Manuia lava le. Tai lava. Tato po. Whainoa ia tili. Ia. Alo Whawhitai. pātu a mesi fōi sau. Ia. Soifua ia. Alleluia. Ia whātaro whātu tātou wala au. Tolo fitu ta silima iwa tolu o le tatalo mo oe, talo sanga lea whaataliatu. Toi wala au mai. E te toi wala au mai, ia e pe o le tātou whaamalosi ili neia fiafi. Toi fia whai taule, whai upule nana, whai mai ei tā vita, whai mai, na ia au mai a, mai a o le mea lau tele, ia lele ua. Alleluia. Lewa sauna ia whaataro whātu. Talo whasauna mai. Fasalo fatu sof pele su te o le austo. Talo fatu mama. Ia le stu nei sai me le po. Amen. Fasalo fas foi sunga ya stau o lo su le foi. Fasalo fas foi taso o fon stalo. Ia le stu e le uma. O la uleanga nga fas tai ne fiafi. Talo me mta sanga. Ia. Sa tu ina tu mo fa fonga ina pea. La uvala au ma la fa mole. Io umana o ngalilo. Be ia le atua. Alleluia. Whaaftai malona vi inga. O mātou toi whaola tia mai. I le alofa malama leo le atua. O a mātou wa aia foi. Le mamalu, le paia, le anga le leo le atua. I mea umana mātou awa iai. Amen. A inga I Amerika, Hawaii, Alleluia. a pena foi tutuila ma Samoa. Ia. Oka se matango fio mea uma. Mātou I loa le ata mai, le alofo le atua. Amen. Whaafetai le atua. E lona tali whaaliali. Io umana o ngalilo. Tu ina atu. Whapena foi whanau no mātou whai malanga. O lato tale tonu ia. Le alofo le atua e le mawai. Whaastoa, whiaua wai. E le uma le alofa o le atua. Whaafestai tele ia te oloa whaletua. E mai se lau fonstalo. E le fonga ina o mana onga mau mato mana onga. Ua mato vai a ele pa ia le mamalu. O le atua I mea uma na mato iai. O lau stalo, I luma le atua. Whaamanuia le atua ia te oloa le atua. Tae lau fonstalo. Lau fonstalo I nisila nei. Whaapea le tātou leiti o, le stunga ia sau. A wape ana le se anoa nei leiti o. Mātou te lewa aia whaamanianga, e ala mai fo I lua fonga tulau lava, o la ule whaaftai. E le ngalo le whaaftai salome, tau sanga, o te aluatu pea mua a vastu le whaaftai. Nana o mana o ngalilo, o tuafa mastai o le ainga, o le sabat whanau. Le anala ina mātou tua, le nei. Whaaftai. Au mana o ngā pertina ele mawai. Se au whanau, te iso lua whanau ia tuno mamau. Malasa la tamai, sa moa aso ma New Zealand nei. Whaamole tu ina aso pele sa aso whanstalo. O le nganga whaaftai na mua. Au mana o ngā whaipea ia so uma. Whaamole. Whaaftai le aso wai newa iaso. I se au mga luenga maa o onga.
nis fo la fa mo ni lunga luenga le sa tai au pe ia le tua i mea uma wa o fo sina pe lo fa fo mai o sta mo el fulu o no le vela pa mo fa mo le mo le tu na sto al fo sta le fa malo longa le tua o lo sta sto no pe ia i ma meni family le tua nei po na te nga talo mat fa lo alo e ala so fa pele su Cristo fa sta lo fa fo mai pe ia le Hallelujah. Amen. Malo lava. Ele umalele le atua. Ai. God, amen. Ele le lava o Jehova. E te whaatanga. I mātou i au maota. Awa wa e sila fia mana o mātou mana onga. O le sa ilinga malo. O mana onga ese o ti ngā foi. Ia, aleluia. Mama fatianga o fa moenga o fa inga malanga. O fa iloa inga. Aleluia. Se anoa lava o Jehova. Fetala Yesu o ia o le tali. Na te fautua le tama i o tātou mana onga o malava. Wa fetalai ua maea. Wa umona fai. Fai mai e ave fua. E ala i lo tātou fatua tua pe ona e sau no e ai o ele tama tai o le malo. Aleluia. O le nganga le fatua tua e tu ina atu ai tama i ate o eme uma fa apea ma le nganga le faaftai i a maualunga lo vi inga i mana ongo le tinale nei. I le suafa manu malo Yesu Kiriso. Aleluia. Leo e fetalai. Fai mai e ave fua. Wa umana tutongi e Yesu le tau. O le tau e le pala. Aleluia fa me Yesu wa mai wa faile nei mo oi. Afa fine. Tina o lo ainga malau fana. Aleluia. Ona oli ai leo mātou loto wa fa me o fionga oli lava o ileli. Ona faia le e ia o me mana o yellow loto. Jesus. Oh, glory to God. Atua tali mana o whaafafunga te talo. Alleluia. Al tala tuspa ia ele iliu lava. Ele iliu lava iova o nei. E o lava ili wha vauwha mai. E au tupulanga lava lo wha maoni. E o maatu lea tupulanga. E alwa ele tupulanga. Alleluia. Praise God. Ele umaale alofa lo tata watua. Aisea. Awa o le sisu wafa lea o le atua. O le atua e alofa fua ma alofa muti vale wa whape lava. Ona awina mailo na alo pele o Yesu Kiriso. Aleluia. Ina i o tatou mawale ola nei, ole ola manuia, ole ola fia. Aleluia. Ole leile na alo tatou watua. E lo tatou nunga malo tatou whatou tuanga whai pea. E tatou te fia maua foi. Ma tatou iai le ola e whavavau. Whaatasi mo le li o Yesu. Amen. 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 Lo toma ma. Thank God. Nei tele la sa sanga mo fonga ino talo nei po. Aleluia. La vale talo le di upo ole. Nene. Fonga le sua. Ya fa unga le sua lo fonga. O lo si fonga. Aleluia. Ya vale mana fo talo i posto. Para ile sai sta. Amen. Tele ni nganga. E tu mau fa malo loina. E ala so fa pe. Amen. Ta so mau le ola fa va pe na lo sa no. Amen. Familia le sua tato le sua sunga ya sau. Familia le sua la sata mai la. Aleluia. Vai no alo foi o ave mastama. Familia tu le sata mai la to. La fo talo. Familia tele le sua la sata mai. Ona so fa pele su Cristo. Se sta tala ile ava mal falo. Basta tele ta sanga malome. To fa sai fu. Sai fua. Fatu fua. Uso sai fua. Fatalo fatu wala au ile laina sau no mai. Talo fa sanga malome. Talo fa nina. Malo la fa sai le tu to ya to malilo au ma anei. Tai vi ele tua. Ele tua fa sai mo pa malo. Amen. Nei tu la le ya. Ia fa tai fu mo sanga mo li na va ya so na ya tu. Oh, glory to God. Tuina tulava tina salanguna lava le ato tol male. Thank you, Lord. E ai ele tua le nei
Tātou tu e whailua i whailua. Roko maleanga le leo le tua whaamsai te la mo tāle sanga. Ia e o mana o maasani lawa tu nā filuma ia te o rua sai tai e tātou whono talo ka mole. Ia e rei whaangaroina si o tomato ina ia whaamalua manoko alo. Ia e maisi sia ue kāle si ato o umara ia e sai tasi. Na i tamam tina mātua se i ona i alo ma whanau. Ia e mai se fo inisi o rau e kāle sia mana i o wainga uma. Whata o tolia i mai tunga o le nei o langa. Ua whaalangolango atu le mana whaamalono le atua. Osana. Mai se i lātou uma o whata o tolia i mauta ngāti ngase. I so se mea o mana o mia ele kisosoani. Tui nāti numa tātou whono. Tālo whaamone mole. Ia e mai se o tina mana i o wainga uma. Rawa i so se i tua le alolangi manei atu nuu. Ia e mai se po isi au whanau. Sa i to o lua mana i a lātou whanau. Tu ina te luma tātou whono tālo whamon mole. E tu ina te fo ina i ta mā u malawa li ngā te tono ki o wainga. Ia o ta mā uma o loo whamana tuina fo i le aso mputa mua mua la tau aso. Ia lo whangea le atua te ia te so i fuama le ola. Na i ta mā u malawa. Ia ai mai te fo ia. Au nā le atua o lo puno nou tāla ina lanu fina ngalo i so se i tū le lalo langi. Ia mai se ulunga i ala leo TV. Whātu poi pele anganga whātua tua matali tonu i le atua malona fina ngalo. Ia manuia lava na lua ngalo e nganei. O mana o ngana i tu ina atu whaafitai mo le ava noa. Palo lava tonina. Nina whai mai le fionga le atua le ali i elo umalosi. O te alofa lava ia te oe. O le ali ilo papa ia, ma lo olo, ma lo whaaola, o lo atua, o lo papa o te whaatua ia te ia, o lo talita, ma le nifo o lo ola tama, o lo olo mawalunga. Io vau aula mātou ta mātou te vivi, ma whaane ene e la wafio, au whaita wina wafio nga whawhitai mo lo wafafine le atuai, whawhitai tali i talo sanga le atuai, wala ngona le malo si fau le atua, ia awa e sila fia le atua, o le anganga lava o le neiti napa o le ne yuso le atuai, ia o le apa lea i le ainga, ia whamalua, wa matua le soifua le atuai alo fangia, wa ia tupa iane ia te ia, au pale mai whanau le whamanuianga o le aso tamale atua ia i la wafionanga pa ia, lo tia watu, whaatasi i la atou le atua maua se mafutanga fia, mana ia na whanau pe wa ai tino, ia po le whaalongo fo i le vala au mai lungo social media po le ia whaapena ona e whaatasi atu, lana e ka le sia uma ta mama tina le atua, ai mai se le o lava le malosi, asia si atu i luanga le leita ma, pe ona mātou whaitawina, o la oe, o la tau malama le atua, o la wafio lava lo lātou papa, e whaatua lava ia te oe le atua ai, ma wale malo si fau le atua, au tāpena atu mo le asa sao ta mā, i le asa sa o iluma le atua ai, ona a inga ma lava le atua, le ngata i New Zealand nei, nu ma mao sa moa le atua ai, asia si atu e pe o le mātou wala au, e o lo ngā lulue, i au ngā luenga le atua suina o le ipuwai o le ona, e o lo ngā lulue so se mata ngā luenga, ia i longa i lātou le atua ai, ona o le atua o lo lātou tau aveina, ona o le atua i tali tonu iai le atua ai, ona o le atua o lo turi loa ina pea i lātou, ona o tālo sanga i si atu le atua ai, whamanuia mana onga ma mea i te tonu o le neiti nā le atua i atou nina, mana onga lilo le atua i le tau talai, i whapea ona e whaopopo atu i ate ia le atua, lona tāpena atu mo le asa sāmo si ona ainga, le atua nganga pa ia turi loa ina, mea uma ia maua le fia ilona loto le atua, whaamalie ina o ia, a wā o la wafio lava e malia i o ia tamā, o la mātou wala au le moni na masi ona ainga, whaopopo i la wafio nisi mea ua misi atu, a o ia lava le atua, e fia ia te oe, ona o ke riso, ua mātou wala au atu ai, amene ma amene. Kai tele lava talia mana onga, ia lava le atua le unga luenga, ana whaapopo perso i fuama leo lai au nai, so se tofi matiu te ulua au nai, atua ai mai sele nei
tanga ia lo fatele la mo rufa pe foi sau fa mania tele sutama alo fatele manuia le weekend so pasa fu Foi ia Tonina. Glory to God. Hallelujah. Ia whatalo whātu tata wala au lunga le laina. Ia tu e wala au mai. Ono sai ia. Hallelujah. Tolu fitu ta silima iwa tolu o le ama o lo tāpena atu lama sauni atu sanga ia ale ua. Yeah. Sauno mai. Ia, langi mamai, ia te o lua whare tua, tato po kalame. Tā lofa. Ia. Tā lofa lava, tai maalia. Ioi tai maalia ua eva vitanga ia. Malo lava o ele uso. Ia, so i fua manuia ma langi mamai, ia te o lua whare tua. Ia se i whai atu nai o tamana onga pe atu sai malua fina ngalo, pāmole mole. Ia, sanga le sauni atu mo o e tan maalia sauno ia. Ia, pāmole mole te mana o mia se talo mosi tama o le tama lo uso. O luta o tolo na fatu tuloa i le Starship. I whale mai i ngai whale mai o ka maiki. Ia aere ngā kai lea. Ia, oke, whakarasanga fo i mose kakalo, mo le mako a inga poko. O lo o whape fo i inga whai malanga ku lo wala kumale a while a venga o le kinga maliu o le mako ka mai sa moa. Ia, le ngā ka fo i lea, ka o mai fo i se kasi o ko o luo o le afafinge o le ukuangange o malius i le ngu lea i ei sau o fusi sa whaka. O ka le kele le mau maliu wangi o lua whare kua. Ia o ke mga au mia waku uaku pea o mga ongangi e le whaapea o ke kuinga molo uloko a koa le mapau whaumaleanganga. O nga o lua i fofonga mai ai le wha malolonga o ka koupolu kalami. Ai mai se maa ua mai tau. I mo i fuia o maua mai o tino. Tai lava molo ua manoa. Hallelujah. Amen. Tai marie e se foi o que fia foi ilo suafa. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Wa faalu ngatu le tele male no. Ai fai metala tu spa ia li tai marie. Isa ia fatu fa puelu fa mai. A e so po ia tu le vai. Ia li. O te ia te oi. A e so po ia tu vai tafi. E le lo fia ai oi. Yes. A e sa vali. I to tonu o le afi. E le mu ai oi. E le susunu ina foi oi. I le mu o le afi. Amen. Awa o au o Yehova. Yes, Lord. O le pa ia o Israelu. Lo faola. Thank you, Lord. Ia wa e whaafofonga mai. E le o se upua se sipo i mātou. A le wo whetalai ia le atua ia te o e whai mai o ia o lo faola. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Pai mai ai la. Le salamo e whaalua. Wa mātou langona. Wa tele nau. Wa tau mai luma, tau mai tua. Ai whai mai loa la le tala tuspa i e whaalua le salamo. Whai upua sumatasi. Lo ua ngā ngai. Se a e ale mea wa e wha anoa noa. Amen. Praise the Lord. Wa atu vale foi oi to tonu ia te au i se a. Amen. Whai mai ia e wha a moe. I le atua awa. O te toe vivi ia te oi. Ia te ia. O loo wha o la tanga ia. Amen. Ma loo olo. Hallelujah. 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 E se lele o le atua ia te o e malau manaronga. Amen. Yes, Jesus. Awa matou whalango ina. Ia, e o mai a e tātou le nātu langa. Amen. Pai mai wa tau mai luma, tau mai tua. A lea la e ona oso ai lea o langona whaapea oka. Ia wai whai foi o le alofa atu. Ia ale whaatino ina. Amen. O nei mea uma. Le lai fa mesia elo wanga ngai. Ara ele me wai fa no ai. Ia. Hallelujah. I to tonu ia te au ai isea. Fa mai ia e fa moe. Hafta ile atua. E te toi fa manatu i lo wa fine ai mai se foi o le tamao le ainga. O la wa fiolo la fa moe. Wa vea ila ua matama matina o le ainga.
I oe whapenana ta ina i lātou e New Zealand e ia e mai se whaore so ta inga. Ma Samoa. Amen. Aleluia. Amen. A o lea ua e whetala iai. Ia. Jesus. Whai mai ia e wha a moe moe. Amen. E mana o e wha a moe moe atu ia te oe. Aleluia. Awa a wha a moe moe ia te oe. O le wha a moe moe la lea e ola. Amen. Amen. Lo mātou watua. Yeah. Yes, Jesus. O e sa o ai le la fuafuanga, e sa o ai o la a la pautuanga i tu tono le ainga. E malili e fo le ainga mamala malama. Amen. A wafoi. A vea pea o e mamala malama i o la ala. Yes, Lord. La te tauina atu ai i tangata, e la ngona i tangata le malama lama o la upu. Malau fautuanga le atua ia i la ua. E a vea i la ua wa e tō fia le atua, e whai mata i tai o le ainga. Amen. Ia malama lama fo i le ainga i le soifua i New Zealand nei. Yes, praise God. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Wo o fo i le tino matua. Amen. Ai whaafitai le atua. O le ai e moni ai au whetalainga e o ai na matutua. E ui lava i na matutua. Ai fua mai pe lava. Amen. O sana, lo mātou ta māpa i ai, whaafia wha oli o la loto. Amen. A vea pea o e masuru whainga, o le ainga, o lo o la ia tau watu i ate oi, o ai e mātou te o i ai, o lo o i ate oi upole o la. E manu i ai fuafuanga, o le ainga, mamau, ainga lata mai, o le whanau, o i ai lea o lo o ngase pe o na tā ua mai, lo watali, tamā, o o le atua wha amalolo. Yes, Jesus. O le sa ili ngā manuia. O le tali e au mai i ate oi. Ai le i umalo whai wawenga le atua. O fionga wha atua atu i ate oi. Ona e whai alava lea. O mea o lo mana na o iei o mātou loto. Ta lia fo i ta mala lava la au. Mātou wala au wha atasi atu ai mātou te tutu wha atasi o fionga to o lua pia to tolu. Amen. Amen. E wala wati a te o e loto ngata stasi. Ta mā, wai ai o mātou loto mātou te loto ngata si tasi. Ma lau whanau. Le ta mā, ma le tinao, le ainga i le afi le nei. Whamaria i ali ima ta mai tai fo mai i le suwafa manu malu i Yesu Kiriso. Le poto ma le ata mai e te saungia foi. Le atua se au whai ngā ruenga lātou te iloa oi. E whapia nana whia ngai ma le tausinga o le atali i a po le awhine fo i tutono a ai ngase ngase. O la mātou tatalo o le atamā. Pa apupula pia wala ia ila o ia mole fia ma le oli. A o e te whamanuia ia i te ila. Ma le ainga o e mamau mai e la tamai. O whanau ia tunu ese lo mātou watua. Aleluia. O le me lelele iai o e le pupu o a au. Amen. Te apane, te apatu, te apai foi fatu lai tangata. Hallelujah. Ma wha malosi, ma wha malolo, ma la vea. Wha apoto fo ia ila ua. Le atua i fautuanga, le lei e fautua ina ai le ainga. Yo Yesu. E ala ia ke riso Yesu. Amene. Amene. Vakula u la whamakalanga le walo ngeli fikisenge po ua. Aleluia. Ngala unga ile whaise au me kokisi. Ile Yeremia e lofulu iwa. Ile mele o kako kangaka ia. Awange ingalo le tua i whamalosi e lofa le kua i a kako umalapa. Amen. Kakalo mai mo ko le kio. Ia whakatai. Kakalo mai mo le kio a lui pon fasio mai o nga inga kongo le ala leo. Ia o le maangai ia. O le mako mafukanga. Ia o kala pupua kule vi ia le. Hallelujah. Ia. Tai lava. O le Yeremia a ia. Ia. Yeremia iwa. Yeremia lufuru iwa. Praise God. Whaamanuia atu le asata mai ai putau. Amen. Whaatele ai a paletua. Ia, soifua ia. Soifua ia. Pa soifua. Malo lava le whaafonga mai sa mo tolu fitu. Glory to God. Hallelujah, Jesus. Lo lava le ava noa tātou te. Tātou te wheilo i ai ma ta talo pe o le tala saure ni a fiafi. Taimi tātou te whaavai ai. Ia fui taimi tātou te leo. Fia ta talo ai fo i pei wo tumu walu le aso. Walu le aso o lea vevesi ma lea vevesi. E le aise si o tātou e leo i ai. Ia e tātou whaamalo no si pea. Wala au mai o lo whaatali atu.
le nei taimi. Ai a pe a sanga. Sau no. Ole a fai si Ale le. talo. Amen. Mo tama pe fa muli si talo mo tama. Na pai fe Fai te talo talo. mo tama Ele uma. tu elo loto nei taimi. Tama uma o tapena atu mo le aso sao tama. Ia, tatou wo ai le li mo tatou nganga fa taua ina o tatou tama uma. Yo va au le matou tama fa fetai le atua. O la ua fio le atua na e fua i tama mo i matou. Fa fetai so se ainga le atua ai. O lo tausia tama ua matutua pula la ngoto. Taso o le soifua le atua ai e asia si atu pa i ane au whaatali le atua, au wheiloai le atua, e ka le sia le atua mātou te tatalo, maua se malo si fou, whaau Sofia le malo si fou i le vaai atu i whanau, po ai o asia si atu e whaatati ma i lātou, mātou te tatalo mōta mā uma le atu wai, o lo i eiti ngā o le tino, o lo mau po ālawa whaingatā, o lo whiangai ma i lātou, ta mama tu te tatalo pe o ta vita ma le fa malo si mai ara wo fionga li salamo ile nei fia file tua fai mai o le mea lau tele fai mai na fa sa wina ia ile tua ona o le alofa ia te ia o se mafutanga mau tali le tua ma tu te tatalo po ala vatinga ma tu te tatalo pa ia tu pa ia ne ia fa malo si ia ila to o e o lo pule ia inga o e o lo ia le fa tonunga te tonu a inga e o lo ngalu luele atua pa tu te talo se malo si fou a wale tau tua ina o la wo fio e te talo mo ta ma o te tonu o maota ngase uma le atua si atu fa fitai mo e chaplain so fa le mai o lo mafai ona lato wasi si atu a inga mau le atua o se taimi le nei e whaingata e leo e le amisia whanau ia le mausali ia le mawhana le atua o le alofa whanau e alai le asia si atu ia po mea fo i whaatino ailo lātou alofa ta talo whawhitai mo fo mai ma e uma lo ngālulue vai le tu ina atu o lātou tino le atua o vai la au uma o a uma mea o e o whaatalitari ni ta o tonga o a uma mea o lo whaatali ai ta e o lo fio ma waile file mu le atua ma waile mautonu le atua ele ai so mātou wha moe o lau fio lava le atua o lo walofa lau tele le atua e ala atu le ai whanau i a inga ia e maise e ka le sia o lo asia si atu le atua e whape nā fo i le atua e o na mātou o atu i whale o tangata mātutua ta le atua e asi lau fio e ala i e o le ao atu e le atua e asi i lātou ia i wheiloa inga fia ma whanau ma a inga le atua e whaafetai mo e o lo whea ngai ma le tausinga o i lātou i le aso ma le aso mātou te tatalo mo ta mā uma le atua e le o malanga le atua ona o ngā luenga whale tala le lei le atua e mātou te tatalo ma lea ta ma e moni ele o iai a inga ele nei taimi ai mātou te tatalo le mausali le atua o le alofa malolato unau le atua ia whai alo fina ngalo le atua mātua ua fionga i tiwai le atua fola ina wha malosi le atua vatu le tala lei a wani a nganga mo la ua fio iso o se mea ua tōwhi ai i lātou i nei vai tau tatalo fo i le atua moni ta ma o i te tonu o whale pui le atua ai ono in se ma soli tu la fono le atua fa fitai e te alofa e te tuli loina le atua asia si atu le atua ai pe feilo ai lungo social media pe feilo ai le asia si atu ia maua taimi le atua ia le taimi le atua e toi fo i mai ai ainga fo i mai le atua toi amata le atua ainga le fia le ma le fa moe fa nau ma ainga le atua ia o ai lava ni tama o le iloa le atua tama po ese ma ainga po ala whainga tāolo i ta mama tau te talo le atua ile su wafa o ke riso. Toe mana tua le ainga. Toe mana tua whai poiponga. Toe mana tua mafutanga. Toe mana tua whanau le atua. Mātou te talo toe wha manatu le atua.
e te le tu ulafo i ina i lātou. To e fo i whea ngaingana na whaia le atua. Ai maise ni whānau le atua. A vatu i o lātou loto le atua ai. Le alofa e to e fo i ai lātou i a inga. Ta mā o ai umalava e o le a tu lai pule laa. I so se pule laa i le aso sa le atua. E fola ina ua fionga. O na ta mā. Lua nganga pa ia le atua pa ia tu pa iane le atua. Se upu le atua o lo fia maua le atua. E ta mā uma, e fia whaalongo, ma whaafufonga, e whaamalo si ai, a wale whai ngā malanga le atua o lo ia ile nei taimi, ia le atua e po ai lava, na ia inga po ave ese, po e vala awina o lātou ta mai le nei vai tau le atua, fusia i lātou le alofa, fusia i lātou i lo mawhana le atua ma lo file mu, lau whaamanu ianga le atua o a inga e va aiatu e va aiane o lo soifua pea i lātou, e ala i whanau le atua e ma whaaipoiponga mai e watu ua le atua, o le tatalo le atua atu i lau fio le nei taimi, o na o ke riso lo mātou ali. Amene ma amene. Alleluia. Sanga. Ia vi le atu. Ia. Praise God. Ia e tātou te tatalo atu foi. Mo whamanianga ese. Amene. Alleluia. Ia. Tō tele ni tinana mātou wheloa i whai mai. Olo o whaalongolongo mai. Alleluia. E mana o mia lava ni tatalo. Alleluia mo ila to ia mata o mai fai atu ia a maua se ava noa nā nei pe a wha pe ia se ava noa wa misi mai ni kōl ia o le au tamu fai fo ila e tau ia alomi e mate ta talo atu ai Alleluia fai mai lale isa ia e fasuru tolu fai pu mua a fa mai letu ai fa pe ona ole nau o nei tina a fa pe ona nau ole aila le vai tafe i vai tafe fai mai o lo fa pea ona nau o lo wanganga ia te oi amene ole le leila ole atua fai mai la le tala ali tusipaia thank you Lord ole Ioane varu fai pesuma lua ona to e fetala ya tu leo Yesu ya te ila to wa fape atu o a unei ole lama ona e taluai pe tau telefoni mai a o lo tu mai o to anganga ele tatou fon tatalo la e lama ia ile atua ale fai mai o a unei ole lama o le lalolangi, ia. Fai mai, o hallelujah. O au nei o le malama o le lalolangi. O le muli mai ia tau. E le savali o ia e le poli uli. Ai a te ia le malama o le atua. Ia. O le mana ia o le pese voina le tatou le pese lo tu le mai. O oe o lo malama Yesu e. Alleluia. Praise God. E te ilo oi, tasi lea mea mata ngofi e whai. A e whapena loa wa e langona ina ni whaingata. Vivi i loa. Pese loa. Awane i ngalo. Alleluia. O le vivi i ma le pese. E a fio i whai le atua. Whamai a wai a fio i le atua. Ile mea ia i le whainga vi i ngā lan whanau. Ia tasi lea a mene lo mata watua. Le isi whamalo si tā ua. Alleluia. E vivi atu i le atua. La lava, i pe fai tu tato mana onga i le atua. E tali mai ale atua i mana onga le mea o loo fio. Ai vivi i loa. A fio i foloa le atua. I le mea ia i le vi inga lan whanau. O ai la atua i whaasanga tau mai. Pe a fai e au i ova mai tato. Alleluia. O i la atua umala iana o whaafufonga mai. O ai lai fai mai o le e whaalongo longo mai le pol nei. Alleluia. Ia walo le whaalongo longo mai la ia i mātou. A watou whaalongo longo le upole atua le mātou te tau ati a te utou. Whawhetai fo i ta talo mai. Wa owiloa o utou ni tinai alo lofa i le atua. Wa ole mea le a leona utou whaalongo longo mai. Vi ia lava iova. Whamanu ia fo i le atua i utou a inga. O whanau. Ma mea umanai tau te mana na o au utou whai mai. Ona ole le lava o le taimi ona e bili mai ia awa iei fo i nisi ko a lalia. Ele ai masesi o outou e ngalo i le sila whangapa i ale atua. Ia e ta talo ai, ia te outou i mana o ngā malava. Whea mea o iai outou a inga o whanau, aleluia, o whale whai ngā luenga, o iai fo inise o ngā sengase, pa iane, pa iatu, pa ifo iai, a ao maa whanawhana. A ao le atua, e whaatu lai e la vea, e wha amalo lo, e wha manuia,
e whaatamau a inga, e le ngata e le tamau a inga le tino, a ia whaatamau a inga ina foi, i le ola whaale ngana. Whawhitai Yesu, amene. Amene. Mahalo sanga. Tolu fitu te silima iwa tolu, o le ia i le awa noa, a sau, me te talo ia. Amene. A ole a foi. A ole a whaini te talo mo e, o lo so i se wa o le e whaataua ina tama. Ia o le na te talo sanga i tangata lo i mo tangasa ngase a sanga. Ia mamana o ngai e nai tangata i whaina vili mai. Ia, okay. Po o ai lava. Alleluia. Ia, nganga pa ia, te talo ia e whaangangana ina o ma ngutu. Le atu ai, ini te talo mai la wafio. Fai maile a fio ngale, a fai maile a fio ngale atua. O Yehova o lo leo ma moe o ia, ele ai se mea o te mativai. Na te ave au ile mea o ia ile vau mua, o te ta otoa. Na te ta ia te au, i tawhatafa o vai e tafe le mu. Na te whaafo isia mailo uanganga. Na te ta ia te au, iala o le ami o tonu. O na o lona suafa. E ui lava ina o sa vali le vanu o le ata o le oti. O te le fefe i se mea le anga i ta. O a ola o fio, o a o e ta te whaatasi mau. O laula au malouto o tō, e wha mawhana whanai. E te laulau mai mea ai a te au i luma o e i ta mai a te au. O e wha au uina lo uru i suau, ua tau ma sua lo. E muli mai a te au le anga le leo le tua i aso umolo uola. O te nofo foi i le fale o Iova, i aso e umolava. Iova au lo mātou ta mā, au ina atu au fionga, pe o na tau tala ai o mā ngutu se tu lou i le atunu. Le atua so se ainga o ai o lo fia maua se tatalo le atua e pe o na vala au mai uso ia sanga o ai o lo fia maua ele o mafai o na vala au mai o le fionga le na le atua o Yehova o lo na leo ma moi o le leo ma moi o ila tu ile ai se mea e matiti vai ila tu tatalo mo le la to utangia ina le taita inga le anganga pa ia i tafatafa o vai e tafele mu ina ia to e fafo sia mai le anganga ia malolo ina le anganga le tu ai fa malo lo ya te ila tu ta ila tili ila tu ia lo le ami tonu po a fa inga ta le vanu le ata le oti a wone fefe ila tu a wa lo la tu mauti no o o lo e fa tasi mai ila tu le tu ai o a uma me e laula watu ya te ila tu i luma o la tu fili le tu fa mai o fionga o e fa uina ila tu o la tu ulu le suau o tau masu sua la tu i pule tu ta fe atu le ipu le mautonu le anga tonu le tu ai o le tu fa pa ia le tu ai o fionga i te tonu o la tu fofonga le tu ai i le fili o lo tau mafai a lo ma lo si lava o fionga ia ila tu fa ma lo si atili ya te ila tu le tu ai ye le to amale pe yo sua fai mai le tu au e te fefe o o ya te oi e moni e muri ya ila tu lo wanga le le tu ai so uma o la tu ola e te nofo la e nofo foi i le fale o le ali i aso i te le lava i oe mausali lo la tu fatua tua i la wafio mausali le fa malo si o ainga mausali e tau singa o whanau o tofi matiu te o lo whianga iai ma i la tu e le ngata i la e ka le sia ma community ia mangalu enga o lo whianga i ma i la tu tuli loa ina i la wafio le atu ai o ai lava o fia maua le tatalo le atu ai ia wha apea le atu o na e asi si atu atiri e pe o au fionga o lo mātou whaita wina o le tatalo lea e la atu ia ke riso lo mātou ali. Amene ma amene. Alleluia. Ia la whaia fwoi sisia tata talo ma lo lava lome. Alleluia. O le whamanianga whai pea. Amene. O lo whamanatu pea mo le tangata e whaataritari i le atua. Alleluia. Alleluia. O se whamanatu o se la pata inga e iai le whamoe moe. Alleluia. O le soifuanga o lo o tātou iai o se malanga e iai fatia. E iai aso la e matangi mawha. E iai tāwhenga o lolonga o onge ma le le tango lima. E mama inisi e toi manuia a onisi e momoe. Alleluia mamanu ia ai. Sau ia mala ia te ai a ia. Praise God. Alleluia. O e momoe fo i le atua e fia ai ala mai maletangi. Me lale isa i e fas fufo e pue totas. A o e fata tali a Iova.
E toi whaafowina lo lātou malos. Lātou te si ia e apa au e pe o a eto. Lātou te whemo e, ai le vai, lātou te sawavari, ai le tinga ina. Aleluia. O le lii o le atua e whaavau, o le na whaia. Lei unga o le lalolangi, e le vai pe e tinga ina o ia. Olo o ia te ia, le tautinonga. Amene. O le au, ia pole polo misi, o le malo longa mo e ua vai. Aleluia. Aleluia. O e la ua vai. Fai mai, e whaataritari i le li e toi whaafowina mai ai lo tātou malosi. Io e awa e le leiova. O le sa ili fo. E maua. Amene. E mana o mia e le atua, lo tātou tari tonu mana tātou whaatotu atu. Pai mai o lo ule o leo māmoe o ia. Pai mai ele ai se me mativa ai. Ele mativa le malosi. Ele onge fo i le file mu. Aleluia. Whawhetai ai lea i lo tātou watua. O lo tātou tupu. Whawhetai i le nganga o le atua, o le nganga lava ia, o le mea ia i le nganga o le atua, e ia i le sa o le tonga. Aleluia. Aleluia, e se lele o le tātou atua. O aila e whaatanga tau mai, pe a whai e au i ova mai tātou. Amene. Ia lava oilo mātou atua. E leo se tangata turi tangata la ua fio Yesu. E mana o Yesu. E malo lolo tino. Le nganga, amene, a ia tātou umalava, o tō, mamātou. E se lelelei o Yesu, e mana o Yesu, ia tātou lelei umalava, o hai fo inisi, o iaini vā, e le whetau i ai, ma, lai mana o Yesu, e whaia wha lelei ngā manuele ia whio mai. Amene, wha maangalo, aleluia, o le si mea le wha atupu mai. E mawhatia ile loto ma le nganga. Ai whai mai Yesu na o sau na ia o tō maua le ola, maua a tiri ai lava. Wha maangalo, ia maua wha maangalo inga. Maua fo ile loto e wha maangalo ai whanau. Ia maua fo ia ta maiti le ava. Ma le matau ile atua, wai whai mai. Ia matau ia iova. Ia ava fo i matua. E wha leva ina ia sole soifua. E le lei o Iova. Amen. E whaava vau lava lo alofa. E se lo fautua alofa tama. E se lo wanga lelei. Ili swafo Yesu. Amene. Amene sanga. Sauno mai lea wailunga le laina. Ta alofa, sauno mai. Paka alofa kuia ki urua wharikua. Ta alofa. Huia. Ia, o le songa vide kwa alo mga kuwa e ingisi fa pau ai umal por kalame le ai. Alo fai. Lo fo ka. O leva. Ia. Ia ele mfaya olo. Amen. Malu pui al ka usinga lo ka ko makai le lagi fa ka ia. Ia nga mai lo lo soifo manguia ya o lua. Aleluia. Nga o ka ko mafukanga. Ia nga me si u kau fa u le malulu. E lem fa ya nga wolo ua kiuke malo ua kolongolongo. Ya le mapu ma ko fia mawale. A malo si au mai a ke o lua. Alo lava le au. Io ia ole ala leo ma malili. Ia. E kuinga kulava ma o markinga la inga o mo hokingo ma. Ia. Ya mai fo ngisi o fa ngau. Ia. Aleluia. Ya ai fa pe fo si o kama ko hoile ku so ko ai nei falo kama ko au si fa ila faele yo lo varu se fu limão kausanga yo lo o malo ro inga le kausinga lo ka como kai le langi yo le ku ai ya ke ya lo fungia ya skelo lo so fo pa ku sai malongo por ka como kai le langi ia mangkua foi ai ngai sa moi se ko finge me se uso ia jong ko rum sang fangau ngoi ai ang fonki me se ko finge ngoi ai udiang ia oro sa mo ko ala o ma ule ko ngai fangau ngai ai ia fa muia ke de ko ngai po nga ngai ko inga alo fia lava e fa alongo atu le au fa fetai alo fati alili au le a fa tau le fionga le atua ia ona faile o se tātou te talo o le perofeta o sa pakuka mana
fa e mana ia lo tātou i ai fai mai e ui lava ina le funga mai le mati e le ai fo ini fua i vine fai mai e u vale le fua o le olive e le tupu mai fo ini mea ai le fanua e fa au matia le lafu maa moi le lotoa e le ai fo ini povi le fale povi a e peita i au o te oli lava i le ali o te fia lava i le atua o lo ufa o la tanga o le atua le ali o lo umalosi ia na te whaia o vai pe o vai o aila o ia foi o te se vali ai ia o mea maawa runga ia va aulo mātou ta mā o lo wata li ile nā pero feta atu faita watu a wafionga le atua e fa alongolongo mai ia iai o lo sua fa lava le te feta lai le atua i lo wata li ile ne ia fiafi o lili ma le faletua ia lili ele o lava le malosi ta mā mātou te tatalo to e fa o Sofia se malosi ile nei vai tau o le amata o le ape o lana tala ua o le ate atu le malulu i oi o lo mātou luku fau e tama i se tau mawhanawhana le atua pa i atu, pa i ane, pa i ua au i ate i la ua. I tatalo, le taimi e whaitau o ia ua fionga le atua e, o le taimi le atua e langona ai le vai vai, o le taimi lava le atua e atiri ai o na fia maua la ua fio. Amen. Pa i atu le atua e anga le lei wha ai loa atu, asia si atu lo wanga le lei ma loa lofa o alo atu. Ile aso tama ile aso sale atua e. E maalosi le leo awae, awa o le tangata o lo maalosi la ua fio tama fa maalosi a atiri ia. Si ona a inga si tama ia au si la fai, o lo i maota o tangata ngase fa fetai mo e o lo tausia e o lo vaia e o lo alofangia le atua i le aso ma le aso le atua tau mafa o le fe ave ai o e o lo faia mea uma tau maia ua valu lima tau sanga o lo iai lava le malosi le atua asia si atu le atua pe tala noa i la atou i lunga o le social media po telefoni le atua ia fe ave ai lo lofa e ala i leo le atua ai e whaalongo mai e talo fai o le au lea e wala au mai le atua e whaafetai ona a inga uma i Samoa si ona tua whawhine ia Juliana ma fono ti le atua asia si atu le atua ai yo e vava ma mao lava a inga a e le uma le tatalo e tau le ingoa e tau whanau e misi alofa le atua e whaamautuina ni mea o ngā ruru e ai le atua e le ngata i a inga o ni e ka le sia o lo tautua ina ia maa losi le alofa i a inga le atua le whaatua tua i la uafio le atua e a lato i fo i talo sanga lo tatalo mai a wale tua ngane ma a inga ma whanau le atua ia whaapea si o mia ai lo na a inga le alofa le atua e whaafetai le atua ia le au malili ia maa losi a tiri e foa ia i la ua ai mai se le atua le la mafutanga ma la uafio le atua o le tatalo le a latu ia ke riso lo mato wali amene ma amene hallelujah praise God happy Father's Day le au Pafka ke le lava ya ke urua ia na se kulo fo urua pa ia ma tam fenga o ki ngā lava urua ka ko ma amene hallelujah ko le ma salo fo lu ka ka fa yanga le so kama thank you Lord amen Jesus o inga ilu kalo e u dia le so kama taitama taia tu ya wa ngi wo savali fi kongo ka usanga ngi kama ko inga ya vivi fa ya hallelujah amen kai ko singa malelo eri ya amen inga ilu kalo e u dia ngi ka usanga hallelujah tama ngolo nga lofa malonga ngali e ma vai hallelujah mele mole pelenga fa kele ya ke urua ya sanga fa mangia de ku amen alunga anga kulu i lo so ifua au ku ma fa kumu lo ru fa tai lava receive Jesus name ma lama ma moria tar sanga mo e ma ko i so kanga mo ka ko ma kai o le langi nene a mangui ai unngei por kala mengi po lo fangia de kual kai mi kiru ku ai no fo a ai ia fa lao pe o le e pe o le glory to God Jesus i do ai ma ainga ma fa ngau o ia vi inga ile ku amen ia fa mangi fo ia so kama in kama o le ai hallelujah le tu
Ia, lo ngie le kuar ka ko mafkan ka ko fe vai foi va so fo. Amene, amene. Palo alo lava, fa soi foi. Soi foi ale au malili. Pa soi foi. Pa soi foi. Aleluia. Ia le atu. Ia atonu ole la ua fai mai sau atonu ole. O tatou polo kalame lea. Ia fa malo. Ai o ia se tai ai se talo mo mai a sanga sau na fa umai lea a. Fa umai tasi lava. Aleluia. Fa umai lea sanga la tatou. Aleluia. Pe tu mai elenganga o le tua ia popuanga ese. Jesus. Ia. O mafatianga ese i to tono ainga. Aleluia. Ia. Amen lo mato tua. Aleluia. Ia. Fai mai le afionga le atua. Ia. Ona lātou alalanga atu le ia Iova i o lātou popuanga. Amen. Yes, I saw that. Na ia whaolaina i lātou na i o lātou tinga. E iai popuanga e pe e sili atu le tinga ma le ona fo i le e nai lo le fasi. Po ni manu anga ale manu o le loto ma le anganga. Ia. Tonu ainga male pelete. Glory to God. Ia po ainga fo i wa vala ese i tulanga wo mai ale popuanga tia maftia loto tama i o popuanga tia maftia loto tina ia ale ngatailea. E ave ia popuanga ma me mafatia ai fana. Ale o fai mai ona latu ala langa tule ia i o vai lo latu popuanga. Na ia faola ina i latu na i o latu tinga. Na ia au mai i latu. Nai i le pō uli ma le ata o le oti. Ua na motu sia fo i o lātou nonoanga awa wa tātou iloa e pei e noanoa tia ai. E le o so ele fia ai. E wha anoanoa ele loto. Aleluia, tātou wha alongo fo i le umi atu se tina na mawhatia le loto. Ona taru ele tamana sau le kaunga apu o sau whaile ko olua ingei. Aleluia. Ia o la wa mafatia lotu tina, mama liu tina, ia alela wa leise se va ai el whanau. Tātou te tu ina atu nei mafatianga. Pai mai ia na ia au mai ai la tau na ile poli uli, ma le ata o le oti. Ua na motu sia foi, o la tau noanoanga, ia vivi i atu i la tau ia Iova. Ona o lona alofa, ma ona vabenga, na whaia ile whanau o tangata. Iova, mātou te avatu lava le vi inga ma le whaafitai o nei whaamanatu. Pea le atua o ai fo inise o whaafonga mai. E le ngata i lea, ia vao ia tū maanga whaapea e mawhati ai loto. O tina pe mawhati ai loto tama, ia ai mai se ai o le whanau, ia ovalo mātou atua. Anga lelei mai lau fio. Wha ai lolo malamlama, wha susulu i au tangata, ia sa ili ia o e talo, o ana pongi fo ili atua. Tama o la mātou ta talo lea e ala ia ke riso Yesu. Amen. Amen. E sau, whaamole mole toi tāsi lava ua misi ia te au. O si a inga lea o nai tama ia na maali liu i lunga o le ala. Ua e tā ua tele le tātou ta talo tu di loa ina. Iova o au no mātou tama. Ua e si la fia whaanoanoanga. Ua maua umai i mātou le whaalawe lave matautia na tupu mai. Ua avea ai le ola po le soifua o nai whanau le atu ai. Sa tā pena sa ngā lulue ma le wha moe moe tue fo i atu i ainga. Ta mama tau te langona fo le wha anoa noa le atua. Tuli loa ina e la wafio wha awhitai ta mā e moni ua le ai le atua e mātou te tatalo i le alofa. Male masfesota inga wha le a inga le atua e moni o le ato i ele taimi e feilo ai wha awhitai mo le alofa o le atu nuu le atua. Malo lato pale atu le atua i le fisoa so anu e ala i tautupe e ala i upu wha malosi le atua e wha mawhana ai mātou te tatalo mo nai a inga le atua o le a o tangi mai ala le atua o oe lava o le atua o wha mawhana whananga o le atua mātou te whitangisi ai le atua. Lo fangia e lau fio le atua le tāpena atu ma le toe fo i atu i a inga le atua le whaatali mai e moni e whainga tā e mātou te tatalo le atua toe whiwaa ai ai toe wha malo tia o lau fio lava le atua
Le pule le ola le atua e ui o ala whainga tāna na ave e se ai mātou tisi atu. Ma o mātou anganga whawhitai mo le malo New Zealand, whawhitai mo leo leo, whawhitai mo e umalava le atua. O lo fisoa soani le atua au wale a inga whaanoa noa lo whaatali mai tamā, a lo whangia whanau pe a eini whanau o mātua, ta ito lua le atua e o a inga o mawhutanga. Mātou tisi atu ma o mātou anganga le atua. E le o tia o fea o iai lo tui, le tuunga maa ua, o fea o iai lo manu malo, ia wha malo sia o mātou a inga lea tua, i le tala le lei a ke riso, o lo mātou wha moe moenga lea, o la ua fio lava mātou te o atua. O le tatalo lea ala ia ke riso lo mātou ali. Amene ma amene. Ia, whawhetai sa moa ia o lea ua tātou o mai. Ile si ui o la tātou polo kalame, whaafetai, whaamalo, ia o maa ua masanga le nei, ia maa te whaapea atu. Ia manuia lea sa sao tamaa, alo mele nei. Ia o tarsanga, ule tio atu, nei suafa Yesu Keriso. God bless you all. Amen. Amen. So ifua ia Samoa.
Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua o le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whana witi o tupui pui le COVID sfuluiva mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toe anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aviai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 555 o valu se lau lua 555. Hey, hey! 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. You can now Father's Day with our lowest prices. Hitched from a kit, $151. 105-piece toolkit, $59. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item will be Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua o le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whana witi o tupui pui le COVID sfuluiva mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics.
Isilia ma le selau fale oloa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele atoa lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no I telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai isa o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala o mai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, Tasilima iwa tolu amo. DJ Bravo, DJ Bravo, DJ Bravo, DJ Bravo. Everybody knows it, Bravo, a champion. Solo, ayo, solo pa, manamo aulele. Awe gatayala, awe si umbo, fapema si papa. Solo, ayo, solo pa, manamo aulele. Awe gatayala, awe si umbo, fapema si papa. AFA loa ngai yo piko ngu Asia si mai si o mako ngu Afio ai le kau fia mali e koa kaula papa Afio ai le lako kama Le alo ali I kupo le sava Uso ali I ka ua Mai ngau I au Alola kai sa le ukongi o le lima makua Fale upo pe vau ko finga Luko style wa pe pesa masiva Solo uta Baioa Solo pa Manambo au lele Awe gatayala, awe si umbo, fapema si papa. Solo uta, baioa, solo pa, manamo aulele. Awe gatayala, awe si umbo, fapema si papa. Pai kele kuama akua fale loa le uka fle ua fale lula loa si uki vangu male pa ia la si o tama fina male awa luma a iyo e onganga ai malo si la fia so le fiku fale sa welcome to mangu wai le loa eva e sidi ai le ku ia he this is still sila Samoa a ku wai le sao o a te roa sao Nai whawhiwhianga so whiwhloi mō tātou le nei whiwanga le whiawhi ta walunga toile tautua nai tina. Salome mitro moe le ngata foilea le tenai a talo sanga se iuli pulitiu atoa. Ia ma le tātou porkalame pe o nei eile nei vanga le whiawhi. Ia e vi ia ile lofo le tua. Ia ile malosi le ngata foilea. Ia o le whaavanoina o le teimi o nei tina wala vale tātou porkalame. Ia o le tatalo mo oe pe o na wha
tautai e le nei afia mai se io afia uma lava o aso freile e le tātono le tūlai valu. Ia, whapena maua mai so a wanoa i manatu mawalunga o whapena o nanga le lei atu le atu ila na whamano longa. A whapea fwe le maua mai so a wanoa. Ia, wani ngalo ia te oe, tue maua le tātou por klabele na ile aso freile o le vai aso a sau. Ia, whapena fwe ona ila nga le lei le tue taliwanto na itinai mo te malawa. Poi mana vea ila ue lungo awala ia mai se fo'i o le wha sauni atu mo le wha ilongaina ia matapena ino le asu sao tama i le asu sa saunei me fo'i la nea vanoa e whapena ia ona o whalofa tua le tātou proklami manai paanga umalava le mafuta mai lungo le tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel whaaptai le whatasi mai ma lola vai ate o tau le on sai ia mai se lama fo'i le whaonga ino le tutua le radio sa mo ilo mota malulawa ia wā tātou proklami whamanuia toi fo'i mo le sao tama ia mo tama umalava le tātou o tinu so se kale sia lava ia lo whapenauna e ngalue ai ma e au nai ia mo le atua mo le whingalo whamanuia atu le asu sao tamama o tau. Po kalabe umala whapenao na whaataunuina ia ileanga leo le atua malan whaunga. Mai la tau foi o whapenao na mautou whinga ia ita ia le vi inga mai la tau whapenao na fola le upo le tua ia alu male manala na upu ia awa ia se nganga ina ia manu maloai mole ngaluenga le tua. Ia whapena fo ona whamanui atu le asau tamā mō nei tamā umalava i le tātou tinu o Samoa e fwoi nei tamā o whapenau na anga i atu i Samoa au se tālia i a bōtisi lava pitolu o le nei atunu au wale asau tamā whamanui atu le asau tamā mō o te umalava i le nei fwoi vanga o le a fiafi. Ia, pe ona tā ua le tātou porkalame au lava ne isasi ilo ma fau i le sa ilinga o se se leni ia e whaiele aso sau tamā ia o le aso sao tama e lava i le se leni na ua mai e le tua i loulima i le neiva i aso. Lava le na. Iwe, au e te mafofau e te alu e te aita lafu, au e te mafofau e te alu e te su e tupe, au e te mafofau se mea la poa, ia pe ale lava, pe ale tusai, ia ma lo malosi na iai. Ia se te whai aku e kango e whasoa se lautala. E umale leila so sao tama o nga fia lo mafofau e ki kilo lo le ofo le sitama ia o la whaatau atu lon tōrua o solo mo lo mafofau whapesol ia ila pia ka kaungo ua le whaatau si ofu a kau kukau le ofu wha se lau lima se lau kala e oi ia ngata lo mana o i mea wa e maua tātou le nai vi ia ile atua manuela sao tama 10 minuto na tāna o le tūla se furu. Isa na lele
Si fonga matango fia sunga ya tailongo ipule madisi na fatunga mo tatou le nei fuivanga la fia fifa talo fatu le tatou porkalame mafa manuia tu le nei po Amelia Mikaele kisa so le fai fatalo fatu fo ia tu elau misa le mafuta mai timaru fatalo fatu tu elau misa manuia la sautaba ya alo fatu foi mo otou fatalo fatu rona yo sia taito le mafuta mai faftai le fatisimelenia fia fipele nisio sovale ya le ngata foi le fatalo fatu ya Queen Savelio ia tele manolongo le nei po manuia foi le sautama ya le ngata foi le fatalo fatu ya penisi Tavili manuia le sautama tau tua filoi represent faftai fatasimai manuia foi le sautama mo otou ya le ngata foi le ole to telo nisio tato paanga ia pe ona yeile nei vaenga o le afiafi manuia tu le sautama ya Etimani Paulo le mau mo le tato porkalame ya ilungo le tato YouTube channel faftai Etimani lo fatu mo e masio ainga ya faftai fu le fatasimai ile tato porkalame pe ona yeile nei vaenga o le afiafi le wa tu le mele tato temi le wati to se fulu male fa minute ia ona talo leo le itula se fulu tale tula se fulu ia ona fa matafi fo ile ole tato porkalame male tato tutua ile nei afiafi fa talo fatu ma fa monia tu le fa ngone vayaso male sauta maya tuti represent alo fatu ma lo se fu monia fa tele fatasimai ile tato porkalame pe ona yel tutua ale radio Samoa se fulu lima Eva tolu amo ya malanda tutua mole tutua indo le tato watinu fa talo fatu ya Leonardo Mapusua faftele fatasimai manuia fo ile sautama to
Le tei o whanelo Ua fue fue sisina Le tei o whanelo Ola vai pesa le oski pen wa tawalunga tuele tātou tautua i le nei vanga le fiafi ia ma le tātou porkalame le radio Samoa se fululima i vatolu a mo. Ia e mana tu maulunga na sa fa fifi ina lo loto mo lo finangalo i tātou porkalame. Mise lavane i tātou musika so fifiloi ia pe o ne ili tātou porkalame le nei vanga le fiafi. Tau ina ianga leile tua i mano longa le tātou tunu le nei a fiafi le ngata fo i leo le tāpena tu mo le sauta ma ia ma ia maua le saunga le mumo tātou umalava ia ona tātou au lia leo le asunga fui le lofa maranga le leo le tua manuia le nei a fiafi manuia fo i porkalame whanga solo sau si whanua se seu whasoi fui ia Radio Samoa Tasilima i Vatolu Amor Radio Samoa Tasilima i Vatolu Amor Bounce with that, bounce with that, bounce with that, bounce with that, bounce, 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 bounce with that, bounce with that.